Rygbi BYW sy'n cael yn sylw nawr ar S4C hefyd am asolbebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available for the Super Rygbi Cymru match between Cardiff and Newport. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Grew y Clwb Rygbi. Helo a chroeso i Barc yr Arfau yma yn y brifddinas ar gyfer ein gêm fyw ola ar S4C cyn y Nadolig, a ni'n disgwyl dipyn o frwydr rhwng dau hen elyn. Dau o dinasoedd mwyaf Cymru. Dau o glybiau mwyaf hanesyddol y wlad. Heblaw am 13 milltir. Be sydd rhwng ni reili? Cross o miwn mas, troi hirio yn ochr gamu yn gyro'r a mae Lloyd Lewis am groesi. Caerdydd yn erbyn Casnewydd. Caerdydd yn erbyn Casnewydd yn Super Rygbi Cymru, y gic gynta am gwarter i 5. Croes eto ni, felly na welwn ni ewyllus da ar y cae heddi mewn darfu gystadleuol, ond mae'n ddigon gyfeillgar yma ar yr yslis. Theo Cyfango a Ken Owens yn cadw cwmni i fi am y Nathan Brew allan ar y cae, gyda Mike yn ei law a gewn ni'r diweddara o Nathan yn y man, os yw ddim yn chwethu i ffwrdd. Wrth gwrs, os mae'n wyntog tu hwnt yma yng Nghaerdydd. Ond Ken, syth at newyddion mawr yr wythnos, gair oddi wrtho ti am y ffaith Bo Warren Gatland yn aros fel prif hyfforddwr Cymru ar gyfer y chwe gwlad. Nigel Walker yn gadael. Be nes ti o'r pennawd? Wel, diddorol. Mae sôn bod Nigel Walker ddim wedi cael ei ymddiswyddo wedi cerdded fel petai, ond o leia mae penderfyniad wedi cael ei wneud nawr, mae review wedi cael ei wneud, penderfyniad. Mae sefyd logrwydd Dani yn mynd mewn i'r chwe gwlad a gallu canolbwyntio ar y rygbi a datblygu tîm a perfformiadau yn lle siarad am y gwleidyddiaeth am unwaith. Digon o sôn am wleidyddiaeth. Felly, ni'n mynd i sôn am y rygbi, Theo Cyfango, ac am y gyngrair. Ni'n gwybod mai bwriad Super Rygbi Cymru yw i datblygu'r genhedlaeth nesaf. Ti wedi chwarae dros Gaerdydd, a mae wedi gwneud lles i ti. Wel, chwaraewr ifanc, dyna beth chi eisiau gwneud. Trwy datblygu, lle angen bod yn chwarae, mae jyst ymarfer ddim yn gwneud popeth. So, mae lot o boys yn dod trwy'r system. Yr academies, a dyna beth gall gweld, nes i chwarae Cardiff RUGBY. Mae lot o pobl at i wneud, a dyna beth ydych chi'n dweud, chi'n datblygu lot trwy'r chwarae, a mae llawn boys efo profiad, so jyst i dysgu o nhw hefyd. A dau dîm heddi, Ken, gyda breuddwydion o godyr llws? Sicr, mae'n agos reit ar ben y pencampwriaeth fyny. Nes i gweld Casnewydd yn chwarae bell yn ddyfru, tîm da, tîm llawn profiad gyda chwaraewyr ifanc, ond Gaerdydd yn ennill heddi yn mynd ar y brig, a fi'n siŵr bod nhw'n edrych mlaen at cipio'r pencampwriaeth tymor yma. Reit, wel, os mae dyma yw eich tro cynta yn gwylio Super Rygbi Cymru y gyngrair newydd eleni, dyma'n union sut mae'n gweithio. Dyma popeth da chi angen gwybod am Super Rygbi Cymru. Mae 10 tîm yn chwarae 18 gêm gyngrair yr un. 9 cartref, 9 oddi cartref, a does dim dyrchafiad na diraddiad. Fydd rowndiau terfynol ar ddiwedd y tymor, gyda'r 6 uchaf yn mynd sydd fewn i'r 8 olaf. Ond bydd rhaid i'r 4 isaf chwarae yn y gemau ail gyfle i ennill eu lle nhw yn y gemau gogynderfynol. Gall y tîm sy'n gorffen yn y degfed safle godi'r tlws. Da ni dros hanner ffordd drwy'r tymor arferol. Dechreuodd y tymor ym mis Medi, a mae gemau ddod dros y Nadolig cyn i'r tymor orffen yn mis Mai, gyda rownd derfynol ar y 19fed. Cofiwch hefyd fydd cystadleuaeth y gwpan dros y 6 gwlad. Dyna ni, gobeithio bod hynny'n helpu chi. Wel, roedd na 4 gêm arall ddoi yn cynnwys buddigoliaeth i bont y pŵl dros Lynebwy. Y cais yma yn dod i Pat Lewis ar ôl gwaith da Morgan Lloyd a Scott Matthews. A Scott arall, Scott Williams hefyd y chwarae i pŵl y ddoi. Dyma'r tabl i chi buddigoliaeth heddiw am i fydd Caerdydd yn codi i'r brig.
Casnewydd yn eistedd bedwerydd ar y funud, ond gyda o leia un gêm mewn llaw. A cofiwch bod tîmau yn cael pwynt bonus ychwanegol am ennill gyda mantes o 15 pwynt neu mwy. Felly digon i chwarae amdano yn Super Rygbi Cymru. Ond nôl at gêm heddiw nawr, a mae'n eithaf yn brew allan ar y cae. Mae fe'n dod a newyddion tîm Casnewydd i chi. Diolch Lauren, rhoi wylio i Casnewydd heddi. Mae George Young wedi chwarae i'r dreigiau tymor yma. Mae fe nôl yn yr ail reng. Cyn gapten Cymru dan ugen Harry Ackerman yn dechrau yn y canol. Braf i weld nôl ar y ca ar ôl ei anaf cas. Brawd maswr Cymru Iowan Lloyd, cyn chwarae o'r fristau Jack Lloyd sy'n faswr, llwythi o talent gyda fe. A ewn ni draw nad i cael gair gloi gyda Tyrone Morris. Ty, na dod y clawen. Merry Christmas. Merry Christmas. Ty, we've seen you start 3 different 10s this season, and we're poised to see a young 10 start today. What can we expect to see from Jack Lloyd? I think we're very fortunate at Newport. We've got Carwyn who stepped in and done a great job early part of the season. Obviously Matt O'Brien with his commitment with the Dragons, and then we've got young Jack Lloyd who we really do see for the future for us at 10. So he's very unfortunate that he had his appendix out in the Swansea game, which he played 12, I believe, in our game. So we're looking forward to him now getting a good run of games, if I'm honest. From last season, he's a very attack-minded 10, but the great thing about Jack is his kicking game. Kicks really well off both feet, so that's going to be needed today in these conditions. Yeah, and how important is today's win for momentum going into the second half of the season? Yeah, it's a derby game. It's always important to win down here. We got them back-to-back, but you know, we're 6 points or 5 points behind them, so there's a potential of us going up into second place, you know, that alone. And then, as you said, getting momentum and playing them at home is key. But first and foremost, it's Newport Cardiff at Cardiff, and that's a big game, so we want to win. Pob lwc, thanks a lot. Cheers. Ie, Sawlin wedi wneud y daith fer o Casnewydd i Barc yr Arfau i gefnogi'r tîm pnawn yma. Wnaethon nhw sôn am Harry Ackerman, canolol, wel, llawn potensial. Mae wedi cael sawl anaf, ond pan mae fe'n ffit, mae'n andros o dalent, Ken. Na, mae yn. Oedd dau Flanagan yn siarad yn uchel iawn o fe pan bod e'n hyfforddi yn y dreigiau. Cyn capten, tîm dan ugen Cymru. Mae'n gallu dadlwytho'r bel, mae'n gryf, mae'n slabyn o foi, paswr dda iawn. Ond mae'n arweinydd hefyd, chwaraewr ifanc iawn. Ond ni'n gweld y ffordd mae'n arwain y tîm pan mae'n cael cyfred ar dreigiau, a hefyd Casnewydd, amddiffynol yn gryf fel ni'n gweld ni. Ond mae'n jyst neis bod i gweld y chwaraewr fel hyn yn cael cyfle, dod nôl o anodd, a gobeithio geithio cyfle gyda'r dreigiau ar rhywben y tymor yma a cico ymlaen yn ei gyrfa. Ie, wedi chwarae. Dechrau 5 gwaith iddyn nhw'n barod. Braf gweld yn ôl yn ffit. Lloyd Lewis, gwyneb cyfarwydd i ni, di sgorio 17 o geisiau llynedd, ond mae'n gallu gwneud mwy na sgorio ceisiau, Theo. Wel, ie, fel ysgallw, mae ganddo popeth lleisia. Mae'n peryglis ar y bil ac off y bil hefyd, ond pan mae'n gweld y gagle, mae jyst yn ymosod, mae'n gryf, mae ganddo hand-off ar step hefyd, so mae definitely un i gwylio heno, a mae wastad yn drwy dros y llinell. Neb wedi curo mwy o amddiffynwyr dros Casnewydd na Lloyd. Ond reit, at y tîm cartre nawr te, tîm Caerdydd, mas o'r Cymru dan ugen Harry Wild yn dechrau yn y crys rhif 10, un i gadw llygad arno gyda'r 6 glad rwm dy gornel. Lucas de la Rua, 16 yn ddangosiad dros Cymru dan ugen iddo fe yn wyneb cyfarwydd i'r rhanbarth. Mae fe yn flaen ysgellwr heddiw. A Josh Thomas, cyn chwaraewr Newcastle Falcons, yn dechrau fel cefnwr, a mae'r brif hyfforddwr Dan Fish yn ymuno â ni nawr. I think there's only one place to start. The wind doesn't get much stronger. Does much change pre-match when the conditions are like this, Dan? You know, obviously we're going to be playing into the wind this first half, you know, so it's important that our discipline is spot on. As you can see down here, you know, the wind is real bad, so you know, we know you put a good team, so as long as we don't give them any more piggy banks than they already need, you know, our discipline in our first 40 minutes is going to be key. Obviously, you know, Newport have got a dangerous backline, a lot of key boys like Jack Lloyd. What's the messages in the week for this game? Well, you know, just we don't want to be individual. You know, we need to defend as a team. You know, if we start trying to get individual and start trying to fix things on our own, you know, then players can't hurt us. So, you know, it's all about just staying connected as a team, you know, and just putting pressure back on them, because their bigger strength could also turn into a weakness for them. Harry Wise stepping in at 10. Are you excited to see him play? Well, you know, Harry's been tremendous this year, to be fair to him. You know, a young boy, obviously carrying the team on his back, and you know, I think he's grown massively the last couple of weeks. You
You know, yeah, the boys who played for Wales in the 20s last week, coming back this week, you know, it's been a massive boost for us. And, you know, Harry is, hopefully, this is a stepping stone for him to be a future professional rugby player. Dan, thank you very much for your time. I'm sure we'll get a word with you post-match, but go well and make the most of your advantage when you get it. Diolch yn fawr. Thank you very much. Thank you. Lovely. Diolch. There we are. You can hand your mic on the way back. Oh, mae gyd yn mynd mlaen fan hyn. Don't trip me up. Right, ni di sôn lot am chwaraewyr ifanc, ond mae'r hen ben profiadol, captain Caerdydd, Craig Hood, yr un mor bwysig. Na, mae'n chwad, ar y lefel mae fe amdano dyblygu chwaraewyr a rhoi cyfleuon i nhw. Ond mae angen chwaraewyr profiadol, ni gweld Craig Hood gyda nifer mwy o troi'r bêl drosto, a cael chwaraewyr yna sy'n dod yn gyswllt gallu hybu a dod â'r chwaraewyr ifanc trwyddo a cadw'r tîm at ei gilydd. Maen nhw'n bwysig iawn i'r gyngred ar i'r tîm. Right, wel, mae'r gic gyntaf yn prysur ag ysau. 2 dîm sydd wedi ffeindio'i rhythm yn barod eleni. Caerdydd yn erbyn Casnewydd i ddod yn fyw i chi ar ôl yr egwl fer yma. Aroswch gyda ni. Croeso nôl I Barc yr Arfau, Caerdydd yn erbyn Casnewydd. Mae'r terw yn arw yma yn y brif ddinas, ond ni'n disgwyl gêm gyffrous. Y ddau
tîm yma dim ond i colli 2 gêm yr un eleni. Mae'r amser nawr wedi dod i ymuno'n tîmau sylwebu. English language commentary is available with Sean Holly and Theo Cabango. Yn y Gymraeg, Ken Owens sy'n cadw cwmni i Griff McKee. Diolch Lauren. Dyddiau cyn diwrnod y Nadolig, mae ganddyn ni anrheg perffaith i gefnogwyr rygbi yng Nghymru o Barc yr Arfau. Un o gemau darbu mwyaf hanesyddol Cymru, gyda'r ddau dîm wedi gynaeafu ei gilydd dros 400 o weithiau. Mae'r ddau dîm yn llawn o dalent ifanc, a fydd yn siŵr o serenu ar eich sgriniau chi heno yn Super Rygbi Cymru. 5 newid i'r tîm cartref ar ôl colli'n erbyn Glynebwy wythnos dwytha. Lucas de la Rua sydd i fyny o'r fainc i'r rhengol. Bydd profiad rhanbarthol Ethan Lloyd yn safle'r mewnwr yn bwysig i helpu Harry Wild yn safle'r maswr. Ac mae Elijah Evans gynt yng ngholeg Caerdydd ar fro, bellach yn Academi Caerdydd yn y canol, gyda'r hynod brofiadol Jason Harris. A 9 newid i Casnewydd ar ôl wythnos dwytha. Mae Josh Skinner yn symud o'r rhengol i safle'r clo gyda George Young o'r dreigiau. Daw Scott Davis i mewn i'r rhengol o'r fainc. A Harry Ackerman ydy'r unig un sydd dal yn y tîm o wythnos dwytha. Ond mae'r 6 arall i gyd wedi chwarae ar lefel uwch a digon o dalent yn eu mysg nhw. Ben Whitehouse yn y canol. Digon o brofiad ganddo fo yn dyfarnu ar gemau o lefel uwch. Yn sicr fydd ei brofiad o yn hanfodol. Owen Lane yn y dorf heno yma, yn gwenu o glist i glist. Chwarae teg, mae'n bihafio, does gen fo ddim peint ar hyn o bryd. Ond dyma ni, Caerdydd yn erbyn Casnewydd yn Super Rygbi Cymru. A Jack Lloyd sydd yn sgibo'r bêl fyny i'r gwynt. A Casnewydd yn chwarae gyda'r gwynt yn yr hanner cyntaf yma. Wrth i ni weld Ethan Lloyd yn gosod am y gic gynnar i lawr y cae mewn i'r gwynt, a mae'n dal fyny i Gaerdydd. Cynadlamu nôl i'r tîm cartref. Wrth i ni weld Caerdydd yn dod ymlaen, ond yn amlwg o'r gic gyntaf yna, Ken, da ni'n gweld effaith y gwynt yn syth. Na, mae fe, ni'n credu, newn ni gweld game cicio diddorol gan Gaerdydd, credu bydd angen cadw e'n isel a rhedeg ar y llawr, ond mae'n gêm gorfforol wedi dechrau yma. Phillips yn cario am y tro cyntaf. Phillips wedi arfer chwarae fan hyn erbyn hyn. Ac unwaith eto ni'n gweld un uchel. Lloyd yn casglu. Lloyd ar bêl. Davis i Lloyd Lewis. Chydig o le i'r asgellwr. Lloyd Lewis yn curo yn mynd rownd y tu allan. Ac yn cadw'r bêl yn fyw, ond dyna fflach o be mae Lloyd Lewis yn gallu gwneud ar drac cyflym fel Barc yr Arfau. Mae o'n sicr yn llyfu wefusau yn mynd gyda'r gwynt yn yr hanner cyntaf. Na, ni'n siarad amdano'r gwynt yma. Mae angen i Gaerdydd bod yn call iawn fel maen nhw'n cico'r bêl. Os maen nhw'n cico mewn i canol car, roi cyfle i olwyr Casnewydd, yn enwedig Lloyd Lewis gyda gael y bêl yn y gwagle. Maen nhw dan pwysau am lot o'r hanner yma. Scrum yn ddofn yn ei hanner ei hun i Gaerdydd. Rheng flaen, Mark Thomas, Alan Rees a Tom Harper i'r tîm cartref. Tom Workman, Wade Langley a Ollie Drake sydd yn ei chanol hi ar gyfer tîm Casnewydd. Dyma'r gwynt, 44 milltir yr awr, a mae'n mynd tu ôl i gefnau Casnewydd mewn i wynebau Caerdydd yn yr hanner cyntaf. A da ni'n gwybod ar y lefel yma faint o wahaniaeth mae hynny'n gallu gwneud mewn gemau. Cic rydd i Gaerdydd. Da ni'n cweit yn cael cyfle i weld y ddau bac yn mynd ben. Cyfle i Gaerdydd i roed i lawr y cae o droed Wild. Na, Casnewydd yn ceisio mynd y gros yn Barc rhan gyflym a roi Caerdydd dan pwysau. Ni'n beth fynd i gweld gyda Ben Whitehouse. Dîm profiadol iawn wedi dyfarnu ar y lefel ucha. Neithon neu penderfyniadau clir ac yn gyflym. Ben Connor ydy'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agos yma. Oedd yn y canol
yn gêm dwytha Super Rygbi Cymru ar S4C. Dyma ni'n gweld yr wythwr Aled Ward yn dod i ffwrdd gyda'r bêl. Wild yn gweld gwagled dros ben Lloyd Lewis sy'n yn adlamu. Lloyd sy'n cwrso. O, mae'n gadael i fynd yr holl ffordd, ond yn penderfynu chasglu hi yn y bôn. Lewis, am dacl nerthol gan Lucas de la Rua. Y blaen a sgellwr yn gryf. Yn y boced mae Lloyd. A Lloyd, ond i gael lot o dir efo hwnna. Caerdydd di wneud yn dda, Wild i rhoi i dîmo mewn sefyllfa wych. Gyda'r tywydd, sa'n mo'n siarad gormod am y tywydd, ond un peth sydd dda gan Caerdydd, cic dda, Harry Wild yn gweld lle mae'r lle. Ond y cwrso, y llinell am ddiffyn gyda Caerdydd yn rhoi Casnewydd dan pwysau a ddim gan y mas o'r 2 i'r 20. Alun Rhys yn gywir i frig y lein. Mantais i'r tîm cartref, felly sgwni pa fath o driciau sydd ganddyn nhw fyny llawes. Jason Harris yn ffigio, Wild yn mynd am y gic lletraws. Pwy sydd am ennill i, mae wedi mynd ymlaen i ffwrdd o ddwylo Goodchild. Fe ddawn ni'n ôl i'r gic gos fyna. Opsiwn dda fyna gan Harry Wild. Cico gyda'r gwyntaf y bach, y ffordd mae fe'n chwythu o gros y ca. A cyfle i Joe Goodchild fyna i cael y cais, ond ddim wedi cael y bêl. Maen nhw'n mynd i'r gornel, mae hynny'n dangos yn sydd lle mae meddyliau Caerdydd ddim yn mynd am y pys. Maen nhw'n ysu i groes i'r linell, maen nhw eisiau cais i agor y sgorio. Fi credu, gyda bod y gwynt yn ei erbyn nhw, mae'n bwysig bod nhw'n chwarae y gêm yn tir y Casnewydd am mor hir am y hanner ma maen nhw'n gallu a ceisio cael pwyntiau sy'n bydd rhoi pwysau ar Casnewydd yn mynd at y ail hanner. No contest, we can play on. Wel, pwy a wyr be oedd yn digwydd yn fanna, ond Ethan Phillips nath gasglu serch hynny. Casnewydd sy'n dathlu. A chyfle i nhw roed y bêl lawr y cae, ond mae angen i Gaerdydd fod chydig mwy trefnus yn nwy ar hugen Casnewydd. Siomedig yn ei cyfle i Gaerdydd a falle gorgymlethu'r lein a rhoi hun yn dan pwysau a i roi cyfle i Casnewydd symud lan y ca. Dyma ni unwaith eto credyn a De La Rua sydd wedi i ddal yn ardal anghywir. Mae hon yn sbeiral hyfryd gan Lloyd. Cyn casglu yn hyfryd o dan y bêl Caerdydd. Buckland sy'n ars amdani, ond yn cwrso'n wych Josh Thomas. Lloyd sy'n safle y mewnwr am rwan. A Buckland sy'n ôl yn barod. Eisiau chydig o gefnogaeth Tom Workman yn ymestyn i goes a Scott Davis hefyd yn gwneud honnau mor hir a phosib i Buckland. Cody Stone yn casglu tro cynta ni weld. Stone yn cael ei ddwylo ar ei bêl. Mae o hefyd yn un i gadw llygad ar wrth gwrs yn Academy Caerdydd. Lloyd tro yma gyda'r gic i mewn i'r gwynt. Buckland yn gwarchod. Wild unwaith eto. Johan Davis yn aros amdani. Mae'r gêm gicio yma yn bwysig. Pwy sy'n mynd i roi ffidil yn y to gynta? Dim Cody Stone. Mae hon yn gic lawr y cae. Mae'n adlamu yn ffafriol i Jack Lloyd. Mae Lloyd yn penderfynu digon yw digon. Mae o'n mynd i roi di dros yr ystlys. Tafliad lawr y cae, fydd i Gaerdydd. Ni'n mynd i gweld lot o hynna heddi a gweld pwy sy'n moyn aros yn y brwydr. Ond penderfynu gan Casnewydd i roi'r bêl mas a gorfodi Caerdydd nôl i hanner ei hunain. Cic gywir gan Lloyd. Jason Harris yn sythu sydd tuag at Lloyd. Y maswr i Casnewydd yma honen gamgymeriad rhad.
A camgymeriad gan Caerdydd fyny, ond camgymeriad sylfaenol. So, ennill y lein, Jason Harris yn cario'r bêl yn galed ni, croesi llinell fantes, ond i pas ymlaen, twod o fewn pas 2 neu 3 metr, cybod? So, camgymeriad ysgeilus fyny. Cyfle i ni weld y sgrym yn mynd ben, felly. A Ben Roach yn safle'r wythwr i Casnewydd, capten y clwb wrth gwrs. Sgwni os fydd o'n llygadu mynd â hon neu os ydy'r olwyr wedi mynnu bod hon yn mynd syth iddyn nhw. Roach i Buckland i Lloyd yn gweld gwagle, o mae syth i Harris, a mae Harris yn roed y gic i lawr y cae. Davies sy'n gwarchod, ond mae yna 3 o chwaraewyr Caerdydd yn dod syth lawr y cae, rhoi pwysau ar Davies. A Goodchild sy'n aros amdani, mae tu mewn i Josh Thomas sy'n croesi'r llinell 10 metr yn dadlwytho i Rhys. Ac ar ôl Casnewydd sicrhau'r bêl yn y sgrym, maen nhw'n creu problemau i'w hunain. Lloyd ar bêl yn y boced i Wild, tro ma Ethan Phillips. Caerdydd, os o beth yn mynd chydig am yn ôl. O, mae'r bêl wedi cael ei ddwyn ar y tir. A Tom Workman sy'n fan hyn. Dwi'n credu na Wade Langley nath ddwyn y bêl i Casnewydd. Tro ma George Young yn sythu. Sgwni beth Ackerman yn trio ffigio. Ackerman yn trio bylchu. A mae'n gigos i Casnewydd. A tro ma, dwi'n siŵr fy ni'n gweld Jack Lloyd yn llygadu'r gornel. Caerdydd yn cael ei dal yn gorchwarae fyny. Bêl yn cael ei troi drosto. Awn ni Casnewydd yn mynd trwy'r cymalau. Ddim really mynd yn man a camgymeriad a kick-off gan Gaerdydd sydd yn rhoi cyfle i Casnewydd symud mewn i hanner Caerdydd, ond ddim y cic gorau i'r ystlys. Dyma ni John Morris yn dwyn y bêl. Casnewydd sydd gyda hi. Skinner yn casglu'n y lein. Ackerman yn gryf yn nerthol. Buckland ar bêl yn dod nôl yr un ffordd. Lloyd, dwylo da, Johan Davies. Mae Ethan Phillips yno. Y cawr o ail reng Caerdydd. Langley. Caerdydd yn amddiffyn yn gywir, yn drefnus ar hyn o bryd. Buckland yn ffigio, ac eto mae Caerdydd yn darllen hon yn berffaith. Wedi dwyn gan y tîm cartref. A lawr y cae, ond mae Wild yn ffigio. Wild yn trio creu lle i fo'i hun, ond syth mewn i ambell blaenwr gan Casnewydd. Ond eto, Casnewydd cyfle tra'n ymosod, dyn nhw ddim yn gwneud y mwy ohoni. Lloyd i lawr y cae. Johan Davies yn rhoi o'i Lloyd Lewis. Mae o wedi colli i tro yma. Nathan Hood oedd yn dod i ffwrdd gyda'r bêl yn dadlwytho i Rhys. Mark Thomas. De la Rua tro yma. Sydd mewn i Oli Drake. Lloyd tro yma i Wild. Mae'n mynd allan tuag at Goodchild ar y dde. Goodchild gyda'r gwsi. Hanner bylchiad. Tro yma Tom Harper. Nôl lawr yr ochr dywyll. Dwylo hyfryd. Goodchild nôl tu mewn yn ceisio darganfod Craig Hood. Mae wedi mynd ymlaen i ffwrdd o chwaraewr Casnewydd. Y ddau brawd Hood na yn troi'r bêl drosto. Un yn y 20 i safio'r tîm fyny rhwng ymosod Casnewydd
A wedi Nathan Hyd bach yn hwyrach yn sefyllfa troi'r bel droso. Ond gred ni gweld beth mae Caerdydd yn ceisio wneud nawr, yn gwybod bod y gwynt yn gryf. Mae'n newid pwynt yr ymosod, cario, mynd lawr yr ochr dywyll a jyst rhoi pwysau ar Casnewydd. Ie, mae hyn yn gyfle da i ni fynd lawr at Nathan Bruce sydd gyda digon o brofiad yn chwarae i Casnewydd. Nathan, beth ti'n meddwl o'r ffordd mae Casnewydd wedi dechrau'r gêm fel? Dechrau'r gêm digon cystadleuol i bod yn deg, a ddoi dîm i bod yn onest. Cyn y gêm o'n i'n siarad gyda'r fforddwyr, peth fwyaf o'n nhw moyn yn falle 20 munud cynta oedd cael rhyw fath o goruchafiaeth yn ardal y gwrthdaro a hefyd yn bach o sefydlogrwydd yn yr ardaloedd gosod. A maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi cysadlu yn arbennig o dda. Yr unig peth falle yw bod diffyg cywirder wedi gadw nhw lawr ychydig. A pan mae'r cyfleon gyda nhw, pan mae'r sgrym cadarn gyda nhw, mae'n rhaid nhw cyfri fantais. Ie, ac un peth arall, bryw i lawr yn fan hyn, amlwg, da ni'n gweld y gwynt o fyny fan hyn. Da ni'n eisiau siarad gormod am y peth, ond sut mae'r hyfforddwyr a'r chwaraewyr yn teimlo lawr fan hyn am y tywydd? Wel, mae gwallt fi'n stryglan gyda'r gwynt, so siwr fod bod y boys yn stryglan ar y moment. Ond o'n nhw'n sôn cyn y gêm, mae rhaid nhw defnyddio'r gwynt hefyd pan mae'r gwynt gyda nhw. Felly, i'r ddoi di, maen nhw'n mynd i stryglo ar hyn, ond mae fe, am ryw reswm, mae fe'n gweithygu ar brydiau, a wedyn dim byd i gael. Felly, chi'n gallu gweld bod yna cyfleon i ceisio cael wyth ar y bel pan mae'r gwynt ddim yn rhy wael. Diolch, Nathan. Dwi'n siŵr bod ti'n stryglo. Nes i weld faint o hairspray nes i roi yn y gwallt neu cyn y gêm. Dwi'n siŵr bod ti'n iawn lawr fan e. Ond mae'n llygad i le efo'r gwynt yma yn gweithygu wrth i'r gêm ddod ymlaen a jyst croesi bysedd bod y gwynt yma yn mynd i dawelu. Dyma Caerdydd yn y 2 ar 20 efo Lucas de la Rua. Casnewydd dros y bel. Ni'n meddwl am eiliad bod nhw wedi dwy'n hi, ond dyma nhw'n dod eto. Ward yn sythu, mae'n efantais i Gaerdydd. Ethan Lloyd. A'r bel tro yma i Nathan Hood. Mark Thomas i Rhys. Y prop yn ceisio darganfod y linell dyngedfennol i dorri drwy am ddiffyn Casnewydd. Ond mynd am yn ôl Harry Wild. Wild yn ffigio un. Ond eto Casnewydd ddim yn gadael Caerdydd drwad yn fan hyn. A dyma gosb dipyn mwy canolog yn fan hyn. Ken, beth ti'n meddwl? Pys neu dal i geisio mynd am y cais ne? Mae penderfyniad anodd. Fi'n credu byddwn ni edrych falle mynd ar y pes a cael y pwyntiau. Ond byddwn ni'n deall os mae Caerdydd yn penderfynu mynd at y gornel ac eisiau hala mwy o amser yn 2 ar 20 Casnewydd oherwydd yr amodau. Ond maen nhw'n edrych fel bod nhw'n mynd at y pist. Ond i fod yn deg, mae Caerdydd wedi reoli yr hanner cyntaf hyd yn hyn. Mae'r chwaraewyr profiadol nhw wedi sefyll i fyny. Jason Harris, y ddau brodyr Hyd. Mae Harry Wild wedi lliwio'r chwarae. Felly mae'n dechrau meddwl at adeiladu ar y sgorfwrdd. Harry Wild, 42 o bwyntiau hyd yn hyn y tymor yma i Gaerdydd. Fo sydd wedi sgorio y mwyaf o bwyntiau i'r clwb. A mae hon yn sicr yn un o fewn ei allu o syth rhwng y pist. Caerdydd 3, Casnewydd dim ar ôl rhyw chwarter awr. A sgwni sydd fydd hyfforddwyr Caerdydd yn teimlo danfish yn fanna. A mae'n byr debyg y ffordd mae'n mynd chwarae mewn i'r gwynt dydy hyn ddim yn dechrau rhy wael i'r tîm cartref. Goodchild bron yn gadael i honne lithro o'i ddwylo. Hyd just tu allan i'w 2 ar 20 i hun, felly fe rhaid i honna ar sardir y byw. Roach sydd yn y cefn i Casnewydd. Da ni'n wedi gweld llawer o'n fo yn y munudau agoriadol. Dwylo hyfryd gan Workman. Oedd hwnna'n edrych ffracsiwn yn rhy uchel wrth ni weld George Young. Mae gosb i Casnewydd. Mae Buckland yn ffigio mynd yn sydyn. Ond mi fydd Jack Lloyd yn rhoi hon lawr y cae. Mae gic dda gan
y maswr. A dyma ni ar Jack Lloyd gan Ethan Lloyd. Ie, nath hwnna'n amlwg i'r dyfarnwr. A penderfyniodd hawdd i Ben White os yna, jyst mynd bach rhy uchel. Mae'r bêl yn tasgu syth allan i Langley, sy'n trio disgyn i'r tir. Ethan Phillips yn gwneud pethau'n anodd. George Young yn mynd am yn ôl. Buckland i Lloyd. Lloyd yn fflat i mewn i Scott Davis. Mae'n dod tro mai John Morris. Mae amddiffyn Caerdydd unwaith eto yn hynod o drefnus. Langley yn cael ei dynnu lawr gan Ethan Phillips a Tom Harper. Tro ma Kyle Taylor. Ac eto'n edrych i eisiau gwneud pethau'n anodd. Mae amddiffyn Caerdydd. Tackle, release! Eto ddim cweit yn llwyddo i dorri fewn i ddwy ar hugen Caerdydd. Buckland yn dod yn ôl yr un ffordd. Jack Lloyd yn ochr gamu yn ceisio creu rhywbeth allan o ddim byd. Ffigio mynd un ffordd, Langley mynd ffordd arall. Hud a Phillips, y ddau glo gyda'i gilydd yn neud y dacl. George Young, chydig mwy canolog i Casnewydd erbyn hyn. Ackerman, da'r bas, wel, ddim yn sbio ar lle oedd i'n mynd i Ackerman, ond mae'n dod yr holl ffordd i'r asgell chwyth, bron i Goodchild yn gipio'i. Langley eto. Ackerman yn rhoi ti i Tom Workman. Ambell waith gan y cefnogwyr am groesi, ond y dyfarnwr yn hapus. Lloyd yn mynd am y gic, Lloyd nôl ti mewn i Ben Roach, capten Casnewydd, sy'n croesi Casnewydd a chais cynta'r gêm, ac chydig fach o hyd a lledrith gan Jack Lloyd yn creu'r cyfle. Casnewydd yn amneddgar iawn fyna, mynd trwyddo'r cymalau, ond y siap amddiffynol Caerdydd yn edrych yn gadarn a grif, yn gystadlu yr adrodd y dacl yr afrid bêl lawr. And the players are bent over trying to make a legal tackle. Really unlucky. It's just a rugby incident. No problem. Just yn siarad, mae'r cais yn dal yn cais, ond Jack Lloyd yn newid i edrych y llun, roi'r cic trwyddo. Ni gweld cwpl o weithiau yn y symudiad yn ffigio ochr gamu a creu'r bylchiad, ond fan hyn mynd ar y cic, bwngsio nôl am bach o look fan ni, ond mae rhaid cymryd look na. Ben Roach reit ar ei ysgwydd yn croesi. Bach o look i ddeud y lle ai Jack Lloyd, ond Ben Roach, mae'n gwybod lle mae'r llinell gais. Y Casnewydd ar y blaen erbyn hyn. A dyma Jack Lloyd yn rhoi di rhwng y pist. Caerdydd 3, Casnewydd 7. Still live. Mae'r gwynt yn edrych fel sy'n bod e'n creu bach o broblemau i Casnewydd hefyd fan ni. Ddim cweit yn darllen y cic na'n gywir. David Buckland yn gadel i fynd dros i ben o. Syth yn rhoi Caerdydd mewn sefyllfa dda. Mae Wade Langley di casglu hwnna yng nghefn y lein. Lloyd lawr y cae. Mae'n adlamu ffwrdd o chwaraewr Caerdydd. Cody Stone sydd wedi casglu'r bêl. Delarua tro ma'n sythu i mewn i Scott Davis yn gwneud y dacl. Lloyd i Rhys. Rhys yn sythu. Wild. Phillips yn edrych fel cario'r cryf. Aled Ward. Delarua tro ma Caerdydd yn ceisio creu bach o momentum yma. Casnewydd dros y bêl. Yn anghyfreithlon medd Ben Whitehouse. George Young oedd drosti. Fi credu y taclwr ddim yn symud fyny o dde. Fi credu oedd George Young yn gryf dros y bêl.
ond sa'n siŵr pwy nath y dacl ni ddim yn symud digon cyflym ac yn atal Caerdydd yn clirio'r ddyn mas. Wild gyda'r gic isel. Ddim yn gwneud llawer o fetre, ond dan yr amgylchiadau, digon da. Tom Workman wedi ddal ar yr ochr anghywir. Unwaith eto, rhy uchel gan Rhys Bachwr Caerdydd. 2 yn olynol i lein Caerdydd, just yn mynd rhy hir. Mae hynny angen gwella. Sydyn nhw am sgorio i ddod nôl yn y gêm. Lewis o Dani wedi mynd am yn ôl, medd y dyfarnwr. A Nathan Hood oedd yno i gasglu. Dyla Rwa yn cael ei dynnu lawr gan Langley. Langley dros y bêl. Ddim cweith tro ne, mae Lloyd yn mynd i roi i lawr y cae. Buckland yn aros amdani. Cody Stone yn rhoi digon o bwysau yna fo. Mae Caerdydd yn taflu chwaraewyr mewn i ardal y dacl. Na, ddim cweith yn dwy'n i tro yma. Ar brodyr Hood. Gyda'i gilydd yn ceisio creu gwahaniaeth i Gaerdydd. Use it. Yeah, it's out, lads, yeah, it's out. Mae Buckland yn rhoi on lawr y cae. Mae hon yn mynd syth dros yr Yslys. A maen nhw'n cael ei marcho'r holl ffordd nôl i just tu allan i ddwy ar hugain nhw i hun ar ôl camgymeriad Buckland yma ne. Na, fi'n credu mae galed i'r 2 rif 9 fan hyn. Mae'n edrych y cico, mae'r gwynt yn newid. Falle wedi cael ei dal lan a mynd dros yr Yslys fan ni, ond mae'n cadw Caerdydd yn yr ardal cywir fan hyn. Ennill y lein sydd yn dechreuad i Gaerdydd i colli'r 2 diwetha. Ward trone ar y brig. A mae Caerdydd yn dal i ddod mlaen. A Rhys yn camu allan ond am dacl gan Buckland. Mae Caerdydd mor agos a maen nhw wedi bod drwy'r gêm i gyd. Phillips trone. Maen nhw mond modfedd yn brein fan hyn, Caerdydd. Leave it, Newport! Aled Ward sy'n aros amdani. Oh my guys! A Mark Thomas yn gweld y bwlch ar gyrion y ryc. A mae o'n ffeindio'i ffordd i'r gwyngalch a mae Caerdydd nôl ar y blaen. Na, Caerdydd wedi cael cwpl o camgymeriadau, wedi cadw'r y tir. Ond sgarmes symudol grif yna, fi'n siŵr oedd Alan Rhys yn meddwl bod e'n mynd i croesi'r llinell ffantes. David Buckland, tacl enfawr fan i atal y cais o'r cymal cynta. Ond Caerdydd, cliro mas yn grif, cadw ar ben Casnewydd a Mark Thomas yn gadw un dyn ac yn croesi'r llinell gais. Ie, ni'n gweld hwn yn eto. Mae Mark Thomas just yn mynd yn sydyn. Bron heb i neb sylwi. Dangos ei profiad fan ni. Wild ddim cweit yn gywir tro yma yn taro y postyn. Mae cais Mark Thomas yn rhoi y tîm cartref ar y blaen. Jack Lloyd yn rhoi hon syth lawr y canol. Digon hawdd i Josh Thomas sy'n penderfynu rhoi di dros yr Yslys. A mae hon yn mynd i fod yn dafliad i Casnewydd yn ei hanner ei hun. A mae hyn yn rhoi cyfle bach i ni fynd lawr at Nathan Brew. Diolch, Griff. Fi gyda un o'r hyn gyfeillion fi, Gareth Wyatt. Dechreuodd digon cysadleuol. Ydy, ennill y tos yn mynd gyda'r gwynt, ond i bod yn deg i hanner i Caerdydd ar hyn o bryd. Maen nhw'n cico ac yn mae'r chwarae mynd yn dda i nhw a roi ni dan lot o pwysau. Angen i ni bod lot mwy cywir gyda'r bêl. Ni wedi profi pryd ni'n gallu cael mewn i 22 Caerdydd. Ni wedi dod i ffwrdd gyda pwyntiau, ond angen mwy o tiriogaeth i cael cyfle i wneud ni. Ni'n clywed Tyrone fyna yn galw mas am y tîm, ond ni'n rhoi ar boes ware bach fwy ddewr. Beth oedd e'n sôn amdano?
ni'n gwybod bod e'n gwyntog, ond eto, mae sgiliau dda, dyn ni jyst symud y bel i'r edges, a os mae ddim ymlaen i chwarae wedyn, cico fel fyna, yn lle mynd o'r bocs trwy'r amser. A pa mor rwystredig oedd e i ildio'r cais yn ar y diwedd? Ie, siomedig iawn, ni sgorio, ddim delio gyda'r kick-off, mae Caerdydd jyst i sgorio, maen nhw wedi delio gyda'r kick-off, a roi ni dan pwysau, so jyst angen i bod lot mwy cywir, yn enwedig yn hanner ein hynna. A ti'n hapus gyda'r sgrym ar y foment? Digon cadarn? Ydy, ti'n ardal, ni'n gwybod bod ni'n weddol cryf, a hefyd gyda'r llinell. Mae Caerdydd yn cryf yna, ond pethau mynd yn dda. Just angen mynd trwy mwy cymalau, falle tynnu'r bel mas o cefn a bwrw trwy canol o fyna. Diolch ag i. Diolch. Ie, diddorol clywed gan hyfforddwr Casnewydd. Jack Lloyd yn rhoi cic sydd fyny yn yr awyr, ond yn bylchu yn effeithiol Josh Thomas. Cefnogaeth ar yr ysgwydd, Harry Wild bron yn y ffordd yma wrth i'r bêl cael ei daflu tuag at Cody Stone. Ond bylchiad gan Josh Thomas, spark o beth sydd ganddo fo i gynnig. Na, cic dda gan Jack Lloyd yn ni, yn rhoi Josh Thomas dan pwysau, yn dangos faint mor dda mae fe dan y bêl uchel. Ond mae rhaid cwrson fel un llinell, cic dda, ond ddim am ddiffyn Casnewydd a Josh Thomas yn dangos beth mae'n gallu gwneud. Bach yn galed ar y pas fyny. Ond mae'n dangos mae'n dan Ceres yw e. Set! Ie, Josh Thomas gynt y chwarae i Newcastle Falcons, bellach yn chwarae Gaerdydd. Jack Lloyd gyda'r gic lletraws, ond ddigon o le i Oli Andrew, ond nath o ddim cweit darllen y gic, falle'r gwynt. Yn dal Oli Andrew, ond mae yn mynd i fod yn sgrym i Gaerdydd. Just y gweledigaeth na gen Jack Lloyd, mae'n gweld y cyfle. Na, pwy hwnna fyna Joe Goodchild, ddim digon llydan yn rhoi cyfle i Casnewydd mynd ar y tu fas, ond cic grec gan Jack Lloyd yna'n gweld lle oedd y gwagle. A Oli Andrew ddim cweit yn dal ar bêl, so maen nhw'n siomedig iawn i roi cyfle eto i Caerdydd. Oedd y sgrym yn edrych yn dda gan Caerdydd yn un diwetha, Casnewydd yn chwarae mas, ond cyfle arall i Caerdydd ymosod. Bind! Set! Ailosod y sgrym gan Ben Whitehouse. Chydig o dan hanner awr wedi bod yn y gêm. Caerdydd ar y blaen ar ôl cais Mark Thomas. Ken, di'n deg i ddeud, falle bod ni di syni i weld Casnewydd ddim cweit yn taro'r marc yn yr hanner cyntaf yma. Dyn ni'n gwybod pa mor beryglus maen nhw'n gallu bod pan nhw ar ei gorau, ond dyn nhw'n cweit di clicio hyn yma. Na, maen nhw'n siomedig yn credu, gyda'r ymodau, ni wedi siarad digon amdano reina. Ond mae camgymeriadau sylfaenol wedi cos nhw troi'r bêl drosto, bwrw'r bêl mlaen, wedi rhoi cyfle i Gaerdydd, i cael y tiriogaeth yn ei hanner. Ond ni fod yn digon teg i Caerdydd, mae'r chwaraewyr profiadol nhw wedi sefyll lan. Maen nhw wedi rheoli'r tir a wedi chwarae rygbi fwy a smart yn y hanner cyntaf yma. Sgrym, Casnewydd yn mynd am yn ôl, ond gwthio'n anghyfreithlon gan Gaerdydd. Penderfyniad dda fyna, yna bod ni'n gweld gyda cael dyfarnwyr fel Ben Whitehouse ar y lefel yma. Dyfarnwyr profiadol iawn, byddai'n digon hawdd yna i roi'r cic osbi Gaerdydd. Nhw oedd yn mynd mlaen, ac yn gweld yr ongl ar Tom Harper, byth yn syth fyny ar penderfyniad cywir. Dyna ni'n gweld o unwaith eto ar yr ochr bella. Tom Harper, prop Pentyn, Caerdydd. Dyma Casnewydd yn dod. Cyfle arall iddyn nhw geisio ymosod. Lloyd gyda'r gic. Yn cael ei gwarchod allan gan Joe Goodchild. Ond eto Casnewydd ddim yn llwyddo wrth i nhw groesi fewn
i 2 ar 20 Caerdydd. Rhys yn gywir syth i Hyd, Craig Hyd, capten Caerdydd. A mae siŵr fydd Caerdydd yn rhoi hon syth nôl lawr y cae. Ethan Lloyd. A tro mae Oli Andrew wedi mesur y gec. Oli Andrew yn bylchu. Oli Andrew! Am gais i Oli Andrew. Mae o'n dangos bod o yn gallu chwarae ar y lefel ucha. A Oli Andrew yn creu cais rhyfeddol o dan llif oleiadau Barc yr Arfau, Casnewydd nôl ar y blaen. Oli Andrew wneud lan am ei camgymeriad nath e cwbl o munudau nôl. Twod, cic llac unwaith eto gan Gaerdydd. Yr amddiffyn, y llinell amddiffyn ddim fyny, ond mae'n cadw gweithio'n galed. Twod, cadw coesau pwmpio a dangos ei cyflymder a cymryd y cyfle. Oli Andrew, digon o brofiad yn chwarae i dîm Danigen Cymru. Hefyd wedi chwarae i'r dreigiau. Ond heno mae'n chwarae i Casnewydd ac yn sicr yn un o'r rhai sy'n gallu newid y gêm i'r ymwelwyr. Jack Lloyd. Syth rhwng y pist. 2 bwynt ychwanegol iddyn nhw. Mae Casnewydd 6 pwynt ar y blaen, ond dyma Oli Andrew. Wel, dio ddim yn rhoi fyny na, mae'n rhaid ei Joe Goodchild yn gadlo fynd bron iawn. Ie, mae wedi cwrso'n dda iawn yn y hanner cyntaf yma, ond mae rai gorffen y tackle off. Mae rai droi'r dyn i'r llawr. Andrew, felly, gyda'r sgôr yna ar ôl rhyw hanner awr o'r gêm. 7 munud i fynd yn yr hanner cyntaf. A Casnewydd, maen nhw'n mynd i fod yn edrych am sgôr bach arall i selio'r hanner. Lloyd, cic isel, tuag at Harry Wild. Wedi wneud yn dda i ddelio gyda hwnna, ond dyma Aled Ward. Dangos chydig o waith traed y manne. Craig Hyd, syth mewn i Oli Drake. Yn y boced mae Wild. A mae hon yn uchel. A mae'r gwynt wedi dal hon go iawn. Wrth i Lloyd Lewis geisio casglu, ond mae'n rhydd. Jason Harris sydd gyda'r bêl yn torri nôl tu mewn. Tackle gan Lloyd, ond mae Harris yn dal i ddod. Caerdydd, maen nhw angen gwneud y mwy o'r cyfle yma. Craig Hyd yn taflu'r ffigiad. Mae'r bêl gyda'r prop pentyn Tom Harper. Y bêl yn arafu ychydig, Wild yn ffigio un ffordd. Maen nhw'n mynd tuag at y ryslys bella. Goodchild yn erbyn Oli Andrew. Lloyd yn pwyllio. Ward gyda'r bêl eto am dacl. Hyd unwaith yn rhagor tuag at Ben Roach. Mae'r bêl yno i Gaerdydd. Y mewnwr yn ceisio bylchu Delarua tro yma. Just yn dwy'n rhyw fodfedd neu ddau. Rhys. Mae amddiffyn Casnewydd yn dal yn dyn yn fan hyn. Wild drwy'r drws Kevin. Ond mae Jason Harris yn cael ei hyrddio i'r tir. Craig Hyd eto. Mae o wedi gweld dipyn o'r bêl yn yr hanner cyntaf yma. Maen nhw'n mynd yn fyr unwaith eto. Caerdydd. Y ddau brop yn ars amdani. Delarua gyda hi trone. Cam sefyll med y dyfarnwr. Lloyd ar bêl allan i Wild. Wild yn sgipo hi tuag at yr asgell. Goodchild. Ond mae'r dyfarnwr yn mynd at y dyfarnwr cynorthwyol. Ond mae am fod yn gais i Joe Goodchild. Ac ar ôl i fo adael i Oli Andrew fynd ar gyfer y cais diwetha yna. Mae'n gwneud i fyny am hwnna'n croesi Caerdydd. Dim ond pwynt rhwng y ddau dîm rwan. Na, gyd yn dechrau o'r cic gyda Harry Wild. Caerdydd yn cwrso, Jason Harris yn pigo lan y brwsion. A jyst bod yn amlynedd cadw'r pwysau ar Casnewydd. Gorfodi'r cic osb sydd yn wedi galluogi Harry Wild i edrych lan a cymryd y cyfle. A pas gret
i Joe Goodchild ar yr asgell. Oh, what, sorry? Tai? Goodchild. Mae'n gwybod sut i sgorio yn erbyn Casnewydd. Am bell. Wel, blwyddyn yn ôl nath o sgorio'r cais i ennill y gwpan yn y Principality yn erbyn Casnewydd. Yn deifio i fewn i'r gornel ne. A tro ma yn sgorio yn Super Rygbi Cymru yn erbyn Casnewydd. Mae'r... eto. Mae di taro y postyn chwith. A rwan yn taro'r postyn dde. Harry Wild yn anlwcus gyda honne. Braf gweld y cefnogwyr yn cael mewn i ysbryd yn adolyg yma, ond Harry Wild, wel, ni'n gweld rhwystredigaeth ar ei wyneb o'n glir yma ne. Ond mae'n rhaid dweud yn yr hanner cyntaf yma, Caerdydd yn sicr wedi chwarae rygbi digon taclus. Right in the chest. Back. Caerdydd yn dal i geisio brwydro allan i 2 ar 20 ei hun. Ac wrth ni dynnu tuag at yr hanner. Caerdydd yn chwarae mewn i'r gwynt. Se ti'n dweud mwyn yn sgôr digon derbyniol yn chwarae mewn i'r gwynt? Mae Caerdydd yn hapus. Maen nhw ddim cweith wedi bod mor clinigol a beth maen nhw yn hoffi. Wedi rhoi... na. He's falling. Boys, calm it down, just stand away. I've seen it all. Diddorol gweld hwnnw. Ie, ddim yn edrych yn dacl. Captain? Yeah. Gret i ddweud y lleia. No. So you've made a tackle, it's clearly high. Mitigation is that you're falling, the player's falling. The yellow card. You've caught him straight on the chin. Tom Harper, mae'n edrych yn siomedig, ond dwi'n meddwl bod ganddo fo lot i fod yn rwystredig gyda. Na, ddim yn edrych yn tackle gret. Oedd y braich yn hedfa mewn. Yn Caerdydd yn lwcus bod, sa'n siŵr bod Daf Buckland oedd e'n cwmpo i'r llawr. Ni'n gweld hyn. High tackle 3, post call. Fi'n credu bod e'n bach yn lwcus bod e ddim mwy na ni, achos dwi byth yn reolaeth o beth mae fe'n neud. Dwi byth... No, that's a running clock. Mae fe'n lwcus bod e'n mynd i'r llawr, ond mae fe'n wasad yn anghyfreithlon fyny i fi. Exactly 3 minutes to go now. Just take the side. Ie, dim llawer allu Tom Harper ddweud am honne. A mae Casnewydd yn lle rhoi i'r gornel. Mae Jack Lloyd i ymestyn am y tŷ a Ken gyda Caerdydd 1-1 yn bryn. Dim ond 3 munud i fynd y chwarae gyda'r gwynt. Be ti'n meddwl o'r penderfyniad? Wel, bydd ni'n meddwl, os mae Casnewydd wedi cael un sgarmes symudol, mae wedi cael llwyddiant allan fe. Gyda Caerdydd yn mynd lawr i 7 yn y pac. Bydd ar opsiwn, a wedi edrych at mynd 3 chais oedd y blaen, ond mae'n meddwl os mae'n cael 3 pwynt fan hyn. 4 pwynt o Mantes wedyn ni. A mynd mewn i'r hanner. Ond i fod yn deg i Casnewydd, dyn nhw ddim cweith wedi reoli'r hanner fel bydden nhw wedi hoffi, ond maen nhw wedi bod clinigol. Pan maen nhw wedi cael y cyfleon, maen nhw wedi sgori'r pwyntiau. Ie, mae'n deg i ddeud on yn gic hyfryd gan Jack Lloyd. Rhyw 40 metr allan yn fanna hefyd yn llwyddo i roed y gic gosb ne rhwng y pist. Felly 4 pwynt yn gwahanu'r ddau dîm. Tyrone Morris, da ni wedi gweld yn edrych yn hapusach. Dwi'n siŵr bydd ganddo dipyn i ddeud ar yr hanner. Lloyd Lewis, sydd wedi bod yn eitha distaw ar ôl y fflach gynnar yn y gêm. Buckland yn tyrchu am y bêl. George Young. Caerdydd yn taflu cyrff i fewn i'r dacl. Waw, am hyrddiad gan Lucas De La Rua. Ond mae'r bêl gyda Thomas a tu mewn i Ward. Yn curo un. Ond ddim cweit yn mynd rownd Scott Davis. Phillips. Casnewydd dros y bêl. Kick gosb i'r tîm cartref. You've dived over too long. Ie, dyfarnwr yn deud i ddeud wrth Wade Langley. Mae'n siomedig yn ni. Caerdydd ddim yn really mynd in man. A dod oddi ar ei trad o roi kick gosbant.
Wel, dyn nhw'n cyrraedd yr ystlys, ond mae'n rhaid deud Iwan Davies yn dal honen ar rwrol yn llamu i gipio Oli Andrew yn methu'r dacl yna. Ethan Phillips mynd ar bêl nôl. Mae'r dyfarnwr yn dod ar gêm i hoi. It's your ball. I heard knock on, but the comms aren't very good. It's a knock on off yellow in the tackle. No, last play. Sorry? Ie, dyfarnwr yn deud bod ei am fod yn My fault, sgrym i Gaerdydd, camgymeriad gan Ben Whitehouse. Number again, Stu. Ond 7. bydd rhaid i Gaerdydd neu newid yma'n un. I lenwi'r rheng flaen, a dyn ni'n gweld Nathan Hood yn gadael y cae. Wrth i ni weld Joe Cowell yn dod ymlaen i'r cae ma'n un. Joe Cowell gynt yn chwarae i Brifysgol Met Caerdydd, fod capten tîm y Met yng Nghystadleuaeth y Bucks. A mae hwn yn sialens mawr i fynd syth ymlaen, syth mewn i'r sgrym. A fo'n gwynebu Tom Workman, gynt yn chwarae gyda'i gilydd i'r Brifysgol. Cyfle mawr iddo fod ddod ymlaen i'r cae yn neud dipyn o waniaeth cyn yr hanner. Ie, Leia mae'n cael cwbl o munudau nawr, gobeithio cyn yr ail hanner. Mae'n siŵr jyst edrych ar sgrym cadar fyny a rhoi cyfle i Caerdydd. Un cyfle arall i gael pwyntiau cyn y hanner yn gorffen. Yeah, you can see one straight on the angle. Kick goes i Gaerdydd. Harry Wild yn edrych tu ar ystlys, a fydd o'n gobeithio fydd hon yn gic gwell na'r dwytha ganddo fo. Eitha tebyg i'r cic os diwetha nath Ben Whitehouse roi. Casnewydd yn edrych fel bod nhw'n cael y goruchafiaeth, ond mae rai gwythio'n syth yn y reng flan na. Rhys, sydd ddim cweit di bod 100% o'r lein. A mond o drwch blewyn mae Caerdydd yn cadw hon. Harris yn sythu yn nerthol. Jack Lloyd yn llwyddo i wthio Harris am yn ôl. Ward yma'n ein yn dangos un ffordd arall. A Ben Roach gyda'r dacl. Ben Roach sy'n ceisio troi'r bêl. Okay, leave it now. Bron i Casnewydd wneud hynny. Ond mae Caerdydd yn dal ymlaen iddi. Phillips. No, leave it, 7. You're always around the ball. Lloyd i Hyd y capten. Ac eto Casnewydd yn ceisio cystadlu'n ardal y dacl. Kyle Taylor oedd hwnna. Mark Thomas. Cowell yn y boced i Wild. Un ffordd arall. Good Child ddim yn llwyddo i dorri mewn i'r 2 ar 20. Dyla rŵ at Roma. Lloyd i'n Rhys. Nhw'n dechrau troi'r sgriw fan hyn. Caerdydd yn cynyddu cyflymder y bêl. Wild. John Morris yn gwneud y dacl. Lloyd. Troma i Elijah Evans. Da ni weld llawer o'n fo. Ond dyma ni'n dod. Jack Lloyd wedi dwyn y bêl. Lloyd gyda cefnogydd ar y tu mewn. Iwan Davies nôl i Jack Lloyd. Dros y top i John Morris. Ond doedd hwnna ddim yn gywir i Casnewydd. Jack Lloyd yn gwenu yn chwerthu'n wrth iddo fo redeg i ffwrdd o'r cae. Ond da ni wedi gweld hanner cystadleuol iawn rhwng y ddau dîm yma yn y brif ddinas. Caerdydd a Casnewydd, darbi fawr yng Nghaerdydd. Casnewydd sydd ar blaen ar yr egwyl, ond digon i ddod yn yr ail hanner. Aroswch efo ni.
Croeso nôl i Barc yr Arfau, ble mae'r ymwelwyr Casnewydd ar y blaen. 13 i 17 yw'r sgôr ar yr hanner. Ond cyn i ni ddadansoddi, roedd 4 gêm yn Super Rygbi Cymru y ddoi. 2 buddigoliaeth yn olynol i Abertawe nawr. 4 cais iddyn nhw yn cynnwys yr un yma gan Cori Lewis Hughes. Wnaethon nhw ennill gyda mantes o 15 pwynt sy'n golygu 2 pwynt bonus yn y gyngrair. Buddigoliaeth gyntaf i Rygbi Gogledd Cymru oedd eu cartre tymor yma. Cais yma i Dan Owen yn helpu nhw i fuddigoliaeth dros Pen y Bont, 7 cais i 9. Llanymddyfri ath a hi yn dderbi Cwm Tawi, Ed Sgrag yn helpu'r porthmyn i fuddigoliaeth. Wel, crasfa mewn gwirionedd dros Cwins Caerdydd ar fanc yr eglwys. A chi'n nabod rhywun fan hyn? Wel, canolwr Cymru Scott Williams yn chwarae dros Pontypool ddoi. Yn gic yn rhoi Pat Lewis drosod i ddod a rhediad glynebwy o 7 buddigoliaeth yn olynol i ben. Dyma sut mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, ond cofiwch bydde buddigoliaeth i Gaerdydd yn mynd â nhw i frig y tabl ar ôl i lynebwy colli penwythnos diwetha. Casnewydd yn bedwerydd ond gyda gêm mewn llaw sy'n rhoi nhw mewn sefyllfa cryf yn y tabl. Ie, gwynt dal i fod yn herddio fan hyn ar Barc yr Arfau. Felly, Theo Cyfango, falle stori'r hanner, neu cwestiwn yr hanner, ydy Casnewydd wedi gwneud y mwyaf o'r mantes gan ystyried nhw yw'r tîm sy'n ar gwynt tu ôl i cefner hyn o bryd? Wel, mae'n nhw'n chwan yn dda. Dwi'n credu Jack Lloyd yw'r un dda yn y gêm so far. Ond ie, dwi'n credu just discipline cadw nhw lawr tipyn bach, yn dal cael Caerdydd mewn y gêm. Ond ie, dwi'n credu nhw'n chwarae'n llefydd gywydd. Jack roed couple o crossfields a bombs yn yr awydd a neud sialens i Caerdydd i amddiffyn erbyn. Ond dwi'n credu, ie, so far, mae'n edrych yn dda. Wel, yn sôn am Jack Lloyd, Ken, fe nath ddacloi yr amddiffyn Caerdydd ar gyfer y cais cyntaf. Oedd Caerdydd wedi bod yn amddiffynol yn gadarn cyn y pwynt yma. Na, nhw wedi. Bach o look gyda'r cic, oedd yn edrych ar opsiwn arall, ond yn gynharach wedi ffug basio a cael y cais ni gan Ben Roach. A ni Mark Thomas y dechreuaf ni, cadw pwysau ar Gaerdydd, ar Casnewydd, ni Mark Thomas yn cymryd y cyfle. A be am y cais yma? Falle moment y gêm Oli Andrews yn croesi am y trydydd cais? Ie, chwarae teg, ie. Nes i gweld yn chwarae yn Cymru yn 20s. Ond chwarae teg, ie, tic dda. A wedyn, yn credu be'n i hoffi am hyn, y gwaith yn y tackle. Ie, so mae'n switch o bant, mae'n chwarae teg, mae'n keep going drive, a step yn y corner, a wedyn gas i gorffen hefyd. Ie, chwarae teg, mae'n chwarae'n dda. Wel, a Lloyd Liw hefyd, mae'n doi ysgallw'n chwarae'n dda. Ie, wireuodd Oli Andrews i'r dreigiaeth yn swetha yn erbyn Newcastle, ond Joe Goodchild yn mynd ar cais ola i wneud un, wel, 4 pwynt sydd ynddi, dim lot yn gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Na, ti'n bod, oedd yn arwen lan, oedd Harry White roi cic really dda mewn, Jason Harris yn pigo'r bel lan, ond un peth mae Caerdydd wedi wneud, maen nhw wedi reoli'r tir yn really dda, cadw'r pwysau arno, yn unwaith gyda nhw'r cic os, mae'n rhoi cyfle i Harry Wild i symud y bel a lledu i Joe Goodchild. Diolch am y tŵr. Reit, Caerdydd heb golli fan hyn mewn 8 gêm. Maen nhw'n ddigiro yma eleni sy'n record syfrdanol. Ond mi fydd Casnewydd yn dawel hyderus. Nhw sy'n ar mantes ar yr egl. Dewch nôl ato ni wedi'r toriad byr.
Croes yn ôl i Barc yr Arfau, 13-17 yw sgôr ar yr egol. Mae digon i'ch dylannu chi ar S4C dros gyfnod dolyg, felly ddim eisiau symud o'ch soffa. Caernarfon yn erbyn Seintiau Newydd, ym mhanad i 2 ar ddiwrnod San Steffan. 2 gêm ddarbi wedyn, y Dreigiau yn erbyn Caerdydd, a'r Scarlets yn erbyn y Dreigiau. Mi fydd Super Rygbi Cymru yn dychwelyd ar yr 8fed ar hugen o ragfyr Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen y Bont, a wedyn Pontypool yn erbyn Cwins Caerfyrddin yn y flwyddyn newydd. Ond nôl â ni nawr at gêm heno, a mae Nathan Brew yn cael cwmni. Diolch, Lauren. Fi'n cadw cwmni gyda Kerry Jones, y fforddwr blaenwyr Casnewydd. Kerry, very spirited end to the first half there. What was the message at half-time? Just managing the win, really. We think we can sort of take them a bit more at set piece. Hopefully we can get our drive going, maybe win some penalties and be able to move ourselves up the field a bit more. But yeah, managing the swirling wind, I think it's going to be the challenge for this half. Great stuff. Diolch yn fawr. Thanks, Greg. Mae'n amser i ni ymuno yn tîm sylwebu. English language commentary is available with Sean Holly, Anthea Cabango, Griff McKee a Ken Owens sydd gyda chi yn y Gymraeg. Diolch, Lauren. Ail hanner yma felly ym Mharc yr Arfau. Harry Wild sy'n dechrau'r ail hanner. Caerdydd yn ymosod o'r chwith i'r dde ar eich sgrin. Caerdydd ar ei ôl ar yr hanner ar ôl dechrau addawol iddyn nhw. Casnewydd oedd yn chwarae gyda'r gwynt. Ond mae Caerdydd yn mynd i fod yn dod ymlaen yn taflu popeth sydd ganddyn nhw yn yr ail hanner. Wrth i ni weld Wild, chip dros y top. Sut mae hon yn adlamu? Johan Davies yn gwarchod hi. A Davies yn ceisio taflu gwrth ymosodiad ei hun. Joe Cowell yn taflu hun mewn i ardal y dacl. Sorry, you've come away with it, but I know he blown. On your feet crawling through. A'r dyfanwr yn rhoi y gegos yn erbyn Casnewydd. Wild yn syth yn edrych tuag at y gornel. Mae hon yn edrych yn gic digon parchus gan Harry Wild. Dyma ni unwaith eto. Joe Cowell yn taflu hun i mewn. Dela Rwa yna'n ceisio dwyn hi. Yn erbyn Kyle Taylor honne yn y diwedd. Rhys yn gywir gyda honne. Cafodd o chydig o drwbl yn yr hanner cynta, ond mae wedi darganfod yn syth honne. Y bêl yn rhydd. Caerdydd dal gyda'r bêl. Lloyd ar bêl tro mae Craig Hood. Lloyd eto'n tyrchu am y bêl. Lloyd i Ethan Phillips. So wedi bod yn ddylanwadol yn cario'r bêl. Ward yn stopio'n stond ac yna mynd y ffordd arall. Ddim cweit yn croesi'r llinell fantais. Cowell. Dyma fo'n dod. Wild yn hir tuag at yr ystlys bella. A mae Josh Thomas o fewn y 2 funud agoriadol o'r ail hanner yn croesi i Gaerdydd. Ac y basnau'n hyfryd ac oedd hi ar blat i'r cefnwr yn y diwedd. Na, dechreuad perffaith i Gaerdydd yn yr ail hanner. Mae cael y kick-off, cael y tiriogaeth. When i'n mynd trwy'r cymal, cadw'r pwysau ar Casnewydd. Ond pan mae'r cyfle'n dod, Harry Wild yn penderfynu lledu'r bêl. Pas gret i Josh Thomas. A di ffindio'r gwaglau ar cais gret. A dechreuad perffaith i'r ail hanner gyda'r ymodau. Ond hefyd lawr i 14-10 hefyd. Yr cerdyn melyn yn mynd i Tom Harper. Ddim yn bell o ddiwedd yr hanner cynta. Mae'n deg i ddeud, mae sgorio tra 1-1 yn brein yn sicr yn gamp Harry Wild. Mae di taro un postyn, mae di taro'r postyn arall. A gyda'r cic anodda o'r gêm, mae'n rhoi di syth rhwng ddyn nhw. A gred i gweld gan chwaraewr ifanc fyna. Wedi bwrw'r postyn dwywaith fel eich wedi gweud. Ond gyda'r hyder i cadw chwarae fel mae fe'n gallu. A wedi mae'n cael cic o'r estlys a syth trwy'r canol. Hyder dda. Caerdydd yn creu bach o drwbl iddyn nhw i hunain yn ceisio casglu'r
ail ddechreuad. Nath ni weld Casnewydd yn gwynebu'r un problemau wrth chwarae i mewn i'r gwynt. Dan Fish. Diolch yn dangos gormod o emosiwn ar hyn o bryd. Digon o rygbi dal i ddod yn yr ail hanner. Casnewydd yn mynd i flaen o'r llinell tro yma. Ac yn tynnu'r gwynt allan ohoni. Yn llwyddo i ail gasglu'r bêl. Shea Foster-Smith. Yn edrych fel bod o wedi dod i ffwrdd o'r fainc. Mantais, Dela Rua a Buckland yn mynd ben-ben. Davies yn bylchu. Hyfryd gan y cefnwr. Langley. Oedd angen i hwnna fynd. Ond just yn bryn y bachwr. Buckland sy'n aros amdani. Mae Ollie Drake yno ar un ochr. Kyle Taylor ar yr ochr arall. Ond Ben Roach sy'n ei chael un ymestyn. A mae Ben Whitehouse yn dod. As I've come round, the ball's held up. Have you got anything else? I've got it short first. Short and then held up, so we'll go back for the pen. Lads. Ben. No, there's no TMO. Like there's three of us. You've gone short for me first, okay, same as AR, and then when I've come round, you held up. We're going to go back for your penalty. This close to the line, No, it's here. Ben Roach yn... Wel, yn amlwg, da ni gallu gweld i rwystredigaeth o yn fan hyn. Credu bod o wedi cyrraedd y llinell gais. Taking the 9 out. 6 taking the 9 out. Kick gosb, felly i Casnewydd. Reit o flaen y pist, mae'n benderfyniad mawr i wneud yma hyn. Mae'n wedi digwydd trwy gydol y gêm gan y ddau tîm. Wedi sgori pwyntiau, wedi methu delio gyda'r y kick-off. Wedi rhoi un yn dan pwysau, a wedi kick-off besgeilus. Ie, dyn ni'n gweld Tom Harp yn dod nôl mlaen ar ôl y cerdyn melyn e. Mae o wedi treulio 10 munud yn y gell gosb. Mae Ethan Phillips hefyd wedi dod i ffwrdd o'r cae. 10 i ddeud bod o wedi bod yn cario'n nerthol drwy gydol yr hanner cyntaf. Serch hynny, Casnewydd sydd yn edrych yn ddominyddol fan hyn. Bale yn cael ei symud gan Ben Roach ar y brig. That's a Newport player. Dwylo hyfryd gan capten Casnewydd. Ond y chwarae tric ddim cweit wedi bod. Tackle release. Yn llwyddiannus. Buckland ar Bale tro, mae Ackerman yn curo, 1-2. Ackerman! Yn nerthol yn y canol. Dyna be mae o'n cynnig i Casnewydd. A mae o yn chwaraewr mor anodd i dynnu'r tir. Dyna'r safon sydd ganddo fo. Casnewydd o dan y pist. Fydd hon yn drosiad eitha syml. Mae Casnewydd nôl ar y blaen. Mae wedi mynd nôl amlaen drwy gydol y gêm. Na, mae wedi Caerdydd yn nhw siomedig. Mae'n rhoi un yn dan pwysau. Ond Casnewydd mynd at y cornel. Gwaith dda gan y pac yn symud y pwynt ymosod. Kick-osb. Tynnu'r pin, a wedi Ackerman yn dangos ei cryfder. Bydd Jason Harris yn siomedig fyny gyda'r dacl, ond Ackerman yn dangos y cryfder sydd ganddo fe, a croesi am cais dda. Ie, 3 chais yr un i Gaerdydd ac i Casnewydd. Mae'n rhaid deud, Ackerman, waw, a'r dorf wrth ei bodd yn gweld y dyn ifanc yn gwneud i Barc unwaith eto i Casnewydd. Okay, leave it, boys. Shea, leave it. One, leave it. Boys. Boys, get off I ffwrdd o'r sgrin, mae'n bach o wthio at hynny. Shea Foster-Smith yn mynd ben gyda Mark Thomas. Pwy ti'n meddwl sy'n ennill hwnna, Ken? A fi'n credu y dîm profiadol na Mark Thomas wedi chwarae yn erbyn nifer y weithiau. Fi'n sa'n credu oedd lot yn ddi, ond jyst yn dod i nabod ei gilydd yn gwylio'r rygbi ni. Wel, ddo mawydd symud dwi'n meddwl. Cael hoi fach oedd Mark Thomas. A Shea Foster-Smith mewn i'r garfan yn hwyr. O, mae'r dyfarnwr yn
Gwthio Caerdydd 10 metr yn ôl. Dim angen hwnna, oedd e'n kick-os beth dda. Ddim byd ynddo fe. Ond sy'n pwynt cadw siarad a cadw roed eich tîm dan pwysau. Mae wedi rhoi cyfle nawr i Casnewydd fod yn hanner Caerdydd. A ceisio adeiladu mwy o bwysau. Casnewydd yn gywir. Eto mae'r lein yn gweithio'n dda yn yr ail hanner. Tackle gryf gan Nathan Hood. Ath i ffwrdd o'r cae o ganlyniad i'r cerdyn melyn. Leave it, 6, leave it. Buckland i Ackerman. Lloyd yn y boced. Am bas yfryd. Mae'n mynd ymlaen, ond mae Jason Harris wedi casglu honna i ffwrdd o'r tir. Lloyd yn ceisio cadw i'n fyw. Mae'n efantais dal yn cael ei chwarae fan hyn i Gaerdydd wrth i ni weld Tom Harper yn troi allan o'r dacl gyda'r bêl. I played a bit to see if anything happened. Ni'n dechrau gweld y gêm yn dechrau agor i fyny ar 20. Harry Wild a Jack Lloyd yn cael y cyfle i dangos ei doniau a sgiliau pasio nhw. A'r bas yma gan Jack Lloyd yn hyfryd, ond George Young tynnu lygad i ffwrdd o'r bêl ar y foment dyngedfennol. Ni'n credu bach o'r sioc dy fe, os mae Jack wedi cymryd yr opsiwn cywir, wedi bwrw'r pas, a dde trwyddo'r twll, ond rhaid gweud, y rongle redeg na, penderfyniadau cywir, mae angen gweld mwy o fe wrth Casnewydd ma nawr. Sorry, I didn't see because I was on the other side. Dyfarnwr yn ail osod. Okay, the call from the AR is that you didn't come forward into the set, you didn't meet in the middle, so we'll just get it. Okay, we'll get it. Let's go again, you! Yeah, White House yn mynnu. Let's meet in the middle, lads. Yeah, bach mwy o drefn yn y scrum. Crouch! Bind! Set! Caerdydd gyda pob un o'i olwyr nhw ar yr ochr agosa yma. Does na neb ar yr ochr dywyll. Felly mae'n debyg bod yna symudiad wedi'w baratoi yma. Wild i Harris. Harris gyda'r bêl i Cody Stone. Sy'n ochr gamu nôl mewn i freichiau Shea Foster-Smith. De La Rua yn ffigio'r bas, ond Roach sydd yn gweld honna'n dod. Lloyd ar bêl tro mae Goodchild. Goodchild drwy'r dwylo. Harris yn sythu. Mewn i Ollie Andrew. Mae Harry Ackerman yna i hyrddio Jason Harris dros yr ystlys. A mae'n edrych fel bod Harris wedi teimlo honna. Ac wrth i ni aros i Harris do nôl i'w draed, mae'n gyfle fan hyn i ni fynd at Nathan. Diolch Griff, o un Griff i Griff arall. Griff Rhys pennaeth ar Academy ar y Caerdydd hynny. Griff, dechreuad arbennig o dda, sgwrio'r cais wych na, ond wedig falle bach yn rwystredig i gadael Casnewydd nôl mewn. Un arall, ni hyn wneud lot yn anghywir yn y gêm, ond ni'n gweld faint mod dangerous mae Casnewydd, Ollie Andrew yn y hanner cyntaf, ac wrth gwrs Harry Ackerman yn dod nôl a creu problemau i ni. A beth ych chi'n edrych beth oedd yn neges falle hanner amser i'r boys yn dod allan yn mynd gyda'r gwynt y tro yma? Reoli yn canol y cae ynglyn â gêm cicio ni a cadw'r pwysau ar Casnewydd. Ond just tynnu lan cwbl o pethau yn amddiffynol hefyd. Great stuff, diolch yn fawr, Griff. Mae Casnewydd wedi gwneud ambell newid yn y rheng flaen wrth ni weld Tom Workman a Ollie Drake yn gadael y cae. Bydd Nathan Evans a Garin Harris yn dod ymlaen am yr ddau yma gyda llu o brofiad i'r clwb. Dwi'n siŵr fydden nhw'n gwneud ei stamp ar y gêm yn gofian yn ardal y blaenwyr. Nôl tu mewn, Ollie Andrew, mae wedi bylchu unwaith eto. Andrew, gyda chefnogaeth gan Foster-Smith. Foster-Smith yn cael ei warchod gan dwi'n meddwl neu Elijah Evans oedd hwnne. Ond mae Casnewydd yn dal i ddod. Ackerman yn mynd am y gic sydd wedi cael ei rwystro. A mae Caerdydd yn rhoi y bêl nôl lawr y cae. Ac ar ôl gwaith caled Ollie Andrew, mae Casnewydd nôl yn ei 2 ar 20 ei hun. Jack Lloyd,
Ochr Gami, dwy weth yn creu lle. Ackerman eto gyda dwylo ar y bêl. Lloyd Lewis tro yma, gyda chydig o wagle. Yn torri drwy un tacl, yn dadlwytho i Buckland. Mae'r gêm yma wedi byrstio i fewn i fywyd. Mae'n He went for the ball and then slipped. Yn y gic gosb i Casnewydd. Ond mae'n rhaid deud am rhyw hanner munud yma ne. O ddim gêm mor gyffroes i'r cefnogwyr. Na, dechrau gweld y gêm yn agor lan nawr. Ollie Andrews yn dangos ei cyflymder, redig yn galed at y lle oedd y twll ar gefn y lein fyny. Dangos beth mae'n gallu wneud. Ac mae'n just yn cymryd y penderfyniad anghywir. Byddwn ni'n gweud, angen just cadw'r pwysau ar Caerdydd. Cadw fe'n pas dda fyny. Dafydd Buckland na, symud y bêl yn gyflym. A fi'n credu mae'n arno fan hyn i jyst cadw'r bêl yn y dwylo. Ond mae'n agor y gêm lan. Ie, dyma oedd yr ail doriad fel petai Lloyd Lewis i Buckland. Casnewydd yn gywir yn y lein, yn gosod i yn ddigon taclus a Wade Langley sydd yn y cefn. Langley sy'n torri i ffwrdd. Nathan Hood yn darllen hwnna. Kyle Taylor yn cario. Buckland i George Young eto yn croes i'r linell fantais. So mae'n fantais i Casnewydd. You've got ahead of the man and taken the cleaner out. 4. Yeah. Jackal a 7. Once again, you're fine, but the player's got in front of you. Blaen y pist. David Buckland yn edrych i fynd yn sydyn, ond mae Jack Lloyd yn cymryd rheolaeth yn fan hyn ac yn pwyntio am y pist. Na, maen nhw'n gweld cwbl gwahanol i'r rhwng y ddau hanner ar y foment. Ni'n jyst yn gweld Casnewydd yn reoli'r tir ac yn ceisio adeiladu'r pwyntiau. A'r ddoi tîm, pan maen nhw dan pwysau, maen nhw'n rhoi ciciau gosbant. Mae jyst angen pwy bynnag sy'n amyneddgar, y fwy ar amyneddgar sy'n mynd i dod bant gyda'r pwyntiau. Paratoedd ymlaen i'r cae, mae Matt O'Brien. Enw eitha cyfarwydd ar S4C yn Super Rygbi Cymru. Jack Lloyd yn rhoi hwnna rhwng y pist a mae Matt O'Brien yn camu i'r cae a Harry Ackerman sydd am adael. Ond mae hyn yn amser gwych i ddod â rhywun gyda'r profiad again. Matt O'Brien, 7 pwynt ar y blaen. Mae brofiad o mynd i fod yn holl bwysig i Casnewydd yn y gêm. Na, fi'n credu Harry Ackerman ddim wedi chwarae lot o rygbi ers ei anaf trial edrych ar ôl fi'n siŵr. Mae wedi cael gêm prif, mae wedi dangos beth mae'n gallu wneud. Ond fel i'ch chi'n gweud, Matt O'Brien oddi ar y fainc, hynod profiadol, hyfforddi gyda'r dreigiau. A mi'n siŵr bydd e'n ceisio reoli'r gêm at y diwedd i cael y fuddigoliaeth. George Young. Buckland. Mae'r bêl yn cyrraedd Johan Davies. Ydy edrych yn gyffroes gyda'r bêl yn ei ddwylo. Ochr Gamu un ffordd arall. Matt O'Brien yn syth yn ei chanol i. O'Brien ar bas yn fflat mewn i George Young. Buckland. O'Brien sy'n bylchu, ond y dacl munud ola. Mae'r bêl wedi mynd am yn ôl gan Rhys. I ffwrdd o'ch sgrin, mae Kyle Taylor ar y llawr gyda anaf. Wrth i ni weld y gêm yn agosau. Tuag at yr anaf ne, mae'r dyfarnwr yn dod ar gêm i stop. For me, Just yn dechrau gweld y tempo'r y gêm yn cynyddu, y gêm yn dechrau agor i fyny. I felt he was getting to his feet as he caught it. He was hit straight into him. That's what I played on. Yeah, look, it's 50-50, I'm sorry. It happened quick, yeah. Yeah. Any new law protection or no? No. He's come through and your hands are on the ball. The new law you're talking about comes out in January the 1st. Dyfarnwr yn rhoi cyfle i Kyle Taylor gael chydig bach o driniaeth ar y cae. Ond mae'n digon o rygbi dal i ddod ar S4C ar y teledu dros
hwyl yr wyl. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen y Bont. Dydd Sadwrn nesa chwarter wedi 5. A wedyn Pontypool yn erbyn Quins Caerfyrddin yn croesawu'r flwyddyn newydd yn Super Rygbi Cymru am chwarter wedi 5 y ddau. Gêm yma ar y teledu ar eich cyfer chi. Ac yna, 2 ddarbi arall, y Dreigiau erbyn Caerdydd ar ddydd gwyl San Steffan. Ac yna, y Scarlet yn erbyn y Dreigiau ar ddydd Calan. Felly digon o rygbi at eich dant chi yn siŵr. Nôl i'r darbi yma yng Nghaerdydd. Caerdydd ar ei hôl hi ar hyn o bryd. 7 pwynt sydd rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. Wrth i Kyle Taylor, mae'n dal i dderbyn chydig o driniaeth ar hyn o bryd. A mae hwn yn rhoi cyfle bach arall i ni fynd lawr at Nathan Brew. Pwy sef o ti, Nathan? Da fi rapwr adnabyddus, Dom James, un o ffrindiau gorau Lloyd Lewis wrth gwrs. Mae fe lawr ac yma fe'n cyfynogi Lloyd, siwr o fod e fe? Wrth gwrs. Na, fi mae lawr yn Caerdydd yn my backyard, so ni fod, you know what? Na dod lawr i support o'r bwy. Ti'n watch fe lot? Fi ddim, dyma'r tro gynta, ie. Oh, no way. One day, mae fe'n sgori 1 neu 2 cais, so fe wedi'i sgori heddi eto. Beth ydych chi'n gwneud am y perfformiad? Ti'n gwybod be, mae'r perfformiad i fod yn da, mae Newport yn chwarae really good, mae 2 tîm yn smash o fe i fod yn onest. Fi jyst eisiau gweld Lloyd ar y pêl bach mwy, see what he can do oherwydd, ti'n gwybod be mae coes fi'n gallu gwneud, he's special. A ti wedi byth di wara rygbi? Pan o'n i'n ifanc grand, o'n i bach yn winger, I had a step on me, mate. I had a dangerous step pan o'n i'n ifanc, ond yeah, na, mae jyst yn, I gweld chwaraewyr fel hyn, no, these boys know what they're doing, so mae'n neis I gallu dod a gweld high quality rugby. Yn Caerdydd hefyd, mae'n neis. Gysef, diolch yn Ie, braf clywed gan Dom James yn fan hyn dod i gefnogi I bartner rapio fo Lloyd Lewis. A fel nath Dom ddeud yn fan hyn, mae siŵr bod Lloyd Lewis yn eitha rhwystredig efo faint o bêl mae di gael yn y gêm yma. Ie, dwi ddim cael lot o cyfle yn y gwaglau agored. Mae wedi bod yn delio gyda lot o cicen, 2-1 yn y hanner cyntaf. Ond fel mae'r gêm yn dechrau edrych fel bod e'n mynd, y gêm yn agor I fyny, mi'n siŵr newn ni gweld chwaraewyr fel Lloyd yn dod yn fwy amlwg. Keep going back a couple more yards, lads. Keep going back, lads. And again, and again. There we are. Which way do you want to stand? Okay. Matt O'Brien gyda dwylo ar y bêl, ond mae o'n cymryd e dap yn sydyn cic rydd o ddi. Thomas yn ceisio rhoi di dros ben Matt O'Brien. Ioan Davies sy'n aros amdani. Mae o'n mynd yn hir, ond mae'n sleisio hon e braidd. Sy'n rhoi bach mwy o gyfle I Casnewydd rhoi pwys ar yr ymosodiad gan Gaerdydd. Elijah Evans oedd honne, ond y bêl tro yma gyda Craig Hood sy'n trio dadlwytho. Cody Stone ar bêl I Sean Moore sydd wedi dod I ffwrdd o'r fainc. Capten y clwb fydd o'n ceisio bod yn ddylanwadol yn yr ail hanner yma. Elijah Evans yn sythu. Tackle, good. That's ripped before, play on. Ollie Andrew. Play. Hughes. Here you go. Caerdydd dal gyda'r bêl, Alun Rhys. Mor fywiog ag oedd o yn y funud gynta. Dal yn ysu gael I ddwylo ar y bêl. Yn uchel mae'n mynd gan Ethan Lloyd, Matt O'Brien. Dim camgymeriad ganddo fo wrth I ni weld Ioan Davies yn bylchu unwaith, ond ail haen o amddiffyn Caerdydd yno. Jack Lloyd, y bêl I Ollie Andrew, mae honno wedi cropian ymlaen o ddwylo Casnewydd. Sgrym I Gaerdydd fydd I. Mae'n rhaid dweud Casnewydd yn dangos yr hyder I redeg y bêl ond ddwfn. Na, ni'n dechrau gweld y lanwad chwaraewr fel Matt O'Brien fan hyn, dwylo cyflym yn lledu. Ddim cweith yn dod off, ond gweld beth ni'n trial wneud. Ond ni'n dechrau gweld, mae fe wedi cael bod dan y bêl 4 neu 5 gwaith na, mae wastad yn y lle iawn, mae geisio cael y dwylo y bêl yn ei dwylo I dylanwadu ar y 20 munud sydd I fynd. Evan Rhys yn gwisgo y crys rhif 24 ar yr ochr agos yma. Mae o newydd ymlaen i'r cae yn lle Nathan Hood. Ni'n gweld
Y sgrym yma, yn mynd unwaith eto. Since the subs have come on, we're getting a little bogged down now, okay? We need to go back to where we were in the first half. Come on. Scrum cryf, ond dyn ni ddim wedi cael un scrum glân heno. So, mae lot o chwarae bit wedi fod, cwbl o kick-gos, cwbl o free kicks hefyd. Crouch! Sa'n siŵr sy'n mae Caerdydd yn trial... Bind! Trial cael y goruchafiaeth neu byd o. Ond dwi ddim wedi bod yn glân. Wel, mae'r dorf cartref yn mwynhau honne wrth i ni weld braich Ben Whitehouse yn codi ar ochr Caerdydd. Felly mae Wild yn cael cyfle i roi honne lawr y cae, ond mae'n edrych yn eitha siomedig gyda honne, ond unwaith eto Ken, fel ti'n dweud, da ni wedi cael yr un sgrym glân hyd yn yma. Na, dyn ni ddim. Credu profsewydd arno i Casnewydd, a'r profiad Caerdydd yn dangos fyny gyda Mark Thomas. Ond y penderfyniad cywir yn credu. Caerdydd yn gosod ysgarmes symudol, a Rhys sy'n torri i ffwrdd o honne ar ben ei hun, ond mae Lloyd gyda'r bêl. Harris yn gorod rhyw fath o sgipio i ddal honne a stopio'r rhediad. Gwaith arwrol ar y tir. Nathan Evans, y prop sydd newydd ymlaen i'r cae dros y bêl. Mae o llawn egni a mae'n rhyddhau gymaint o bwysau o ddar i dîm o. A Caerdydd gyda'r momentum yn ond Jason Harris yn cael ei ynysu gwaith dda gan Nathan Evans fel wedwch chi'n troi'r bêl droso. Ond beth sy'n diddorol fel wyl ni pam nath Casnewydd chwarae llan ymddyfru. Unwaith mae Matt O'Brien gyda'r dwylo, y bêl yn ei dwylo, mae'n edrych at mynd, cymryd y tap yn gyflym, a ni fel, mae troi'r bêl droso, mae gyda'r pêl, mae'n edrych lan, beth sy'n mlaen, i fi gallu codi'r tempo'r gêm yma. Aled Ward sy'n dod i ffwrdd o'r cae Gaerdydd wrth i nhw wneud un newid arall. Benji Williams sy'n dod ymlaen a dyma fo'n syth yn ei chanol hi. Mae o'n gawr o chwaraewr yn y rheng ôl. Mae Casnewydd wedi creu gymaint o ddifrod yn ardal y dacl, ond dyma ni'n dod unwaith eto. Elijah Evans, oedd angen i honne fynd. Harris ar bêl allan i Cody Stone. Yr asgellwr ifanc eto yn cael ei ddwylo ar y bêl tro yma. Wel, chwaraewr ifanc arall De La Rua. Benji Williams i ffwrdd o'r fainc. Dwylo Casnewydd ar y bêl, ond mae dal yno i'r tîm cartref. Dwylo hyfryd gan Tom Harper, ond mi ath i mlaen i ffwrdd o Craig Hood. A'r sgiliau sylfaenol ne, fel nath Ken sôn yr hanner cyntaf, y trafod y bêl yn hanfodol, a di o ddim cweit di bod yn ei Gaerdydd wrth i ni weld. Ambell newid arall tro yma, y rheng flaen, ac amser mawr i'r propio yma ddod ymlaen, syth mewn i'r sgrym. A mae Ben Whitehouse yn dweud i ddeud yn syth wrth yr eilyddion. Sa'n braf gweld un sgrym glân. Na, fydd yn. Mae'n galed pan mae plan. Felly mae rhai tîm moyn cael y goruchafiaeth ni. Bind! Set! Rhiad well fan hyn, anyway. Ball's out. Mae'r bêl allan. Sgrym eitha hyll i'r llygad, ond mae wedi gweithio i Casnewydd wrth i ni weld Lloyd. Wel, angen 2 neu 3 chwaraewr i dynnu o lawr yn y diwedd. Y ddau brop, Jared Williams a Joe Cowell gyda'r dacl yna. Tro yma mae Craig Hood yn ceisio cael ei hun i chanol. Ond mae Matt O'Brien yn mynd am y grybr drwy'r bwlch. Mae Caerdydd dal gyda'i dwylo nhw ar y bêl. Mae'n efantais. Wrap the arm. No, you're going down with your shoulder like a speed bump. Please don't do it. Thank you. No attempt to wrap. Gigos barall i Gaerdydd yn yma. Josh Skinner, medd Ben Whitehouse ydy hir yn tro yma. Ond just kick-os, bydd ddim angen rhoi bant. Oedd y dyn ar y llawr. Mae di bwrw fe.
ti'n fawr, mae'n eitha esgeulus. Dim angen neud hwnna. Mae'n neud y dacl, ond... So, as the ball came away... Just dechrau gweld, mae Casnewydd yn codi'r tempo, maen nhw'n dechrau cael y goruchafiaeth yn ymosodol, ond hefyd yn amddiffynol. Maen nhw'n dechrau ymosod yn amddiffynol ar Caerdydd. So fe Caerdydd yn hapus cael y kick-os, mae gobeithio cael 3 pwynt fan hyn i dod nhw'n nôl mewn i'r gêm. Just i atgoffa chi adre, pa ffordd mae'r gwynt yn mynd, mae'r gwynt yn gryf tu ôl i Harry Wild. Sgwni, ddi digon hir, ond ddim yn gywrain. Gan y maswr wrth ni weld Matt O'Brien yn rhoi y bêl lawr y cae, ond gyda'r gwynt ne, diom di gwneud llawer o fetre. Mae Caerdydd yn cael ambell gyflem fan hyn, ond maen nhw angen bod yn gywir yn yr ardal pwysig o'r cae. That's good. Benji Williams. Yn gollwng hi. Mae Matt O'Brien yn gweld y gwagle i lawr y cae. Yn cicio mewn i'r gwynt, mae di adlamu yn ffafriol i Josh Thomas. A mae hwnna'n mynd i fynd dros y linell gwsg. Scrum, yeah. Rhwystredigaeth i Gaerdydd, rhyddhad i Casnewydd. Ond nath o weld y gwagle yn berffaith. Penderfyniad cywir, jyst yn anffodus gyda ffordd nath y bêl bwntio. So ddim mynd i'r ffordd arall, ni'n edrych ar 50-22 a lein i Caerdydd yn 2-1 Casnewydd. Save off the bar. Dod mewn i'r cwarter awr ola, fi'n credu mae'n dod lawr y tîm sy'n mynd i wneud y lleiafrif o camgymeriadau. Ni'n gweld Caerdydd yn gwneud 2 fyny. Crouch. Sydd wedi rhoi hyn yn dan pwysau. Bind. Set. Stay square. Stay up. Yeah, go on, now use it. Casnewydd yn cadw'r bêl yn y sgrym. Buckland yn ffigio'r bas. Skinner yn cario'n gryf. Buckland nôl ar ei draed. Matt O'Brien. Tro mae'r bêl yn mynd i Garyn Harris. Jack Lloyd yn aros am y bêl. A dyna'r fantais o Casnewydd gyda'r gic-gos. Yn cicio i mewn i'r gwynt, mae siŵr fydd Matt O'Brien yn edrych tu ar ystlys. Neu anaf. Dwi'n meddwl na Daf Buckland sydd ar y llawr. Maen nhw'n mynd am y pist. Yn cicio i fewn i'r gwynt. Mae hwn yn benderfyniad mawr, ond yn hyd-destun y gêm. Pas hyn yn rhoi nhw 2 sgôr ar y blaen. Os maen nhw'n mynd i gael hon, falle bod nhw'n meddwl dyna fydd y gêm. Mae rhaid edrych ar ennill y gêm gyntaf cyn dechrau meddwl am pwyntiau bonus a pethau fyny. Yn wedig y ffordd mae'r gêm wedi mynd trwy gydol y 68 munud ni wedi gweld hyd yn hyn. So penderfyniad cywir. Gobeithio mynd 10 pwynt ar y flaen a wedi gallu adeiladu wedi a mynd am y pwynt bonus. Jack Lloyd sy'n mynd amdani, dim Matt O'Brien sy'n newid ymlaen i'r cae. Mae Jack Lloyd, wel, mae wedi bod yn berffaith hyd yn hyn. 4 cic allan o 4. Hwn i wneud i'n 5. Mae'n hitio i ddigon caled. Yn bron yn crymanu tu mewn. Y Tai Morris yn edrych yn siomedig, ond mi oedd hi'n gic digon hir gan Jack Lloyd. Ond mae Caerdydd dal o fewn trosgais o'r gêm gyfartal. George Young yn cael ei lorio gan Sean Davies, sy'n ffres i'r cae hefyd. Shea Foster-Smith, un ffordd arall. Ceisio creu lle. O'Brien yn fflat i Garyn Harris. Harris yn dadlwytho i Nathan Evans, y 2 brop gyda'i gilydd. O'Brien nôl yn y boced. Jack Lloyd yn pwyllo. Shea Foster-Smith yn rhyddhau ddwylo. Yn mynd drwy'r dacl unwaith yn rhagor Scott Davies.
Ond mae dim mynd ymlaen. Fall back. Gan Casnewydd. Use it. Ond unwaith eto, Casnewydd yn chwarae rygbi. 5 seren yma ym Mharc yr Arfau. You've trapped him, lads. No chance. Not happening. I am not going to penalise him if you go on top and trap him with your feet. He rolled away to the ball with him to be a scrum. Dyfarnwr yn parchu ymdrech. Casnewydd I geisio dod allan o'r ryc, ond unwaith eto Casnewydd yn chwarae rygbi o'r safon ucha. Ie, maen nhw'n dod mas yr ail hanner. Mae wedi mynd mewn ar y hanner cynta ar y flan. A gyda'r gwynt, maen nhw wedi reoli'r gêm lot well. Maen nhw wedi codi'r tempo yn ymosodol sydd wedi siwto'r ffordd maen nhw'n chwarae. A maen nhw'n dod â profiad off y banc gyda chwarae fel Matt O'Brien. A maen nhw just gyda'r gorau chafiaeth na ar y foment. Set! Mae hwn yn sgrym fawr yng nghyd-destun y gêm. Benji Williams sy'n dod allan ohoni. No. Joe Cowell tro yma yn dod gyda'r bêl. Ac yn y boced, Harry Wild yn rhoi I lawr y cae. Ioan Davies. Dwylo da gan y cefnwr. Casnewydd sy'n dal I ddod ymlaen. Matt O'Brien yn y boced yn ffigio'r bas I Ollie Andrew. Don't touch a 9. Eto yn cadw y bêl yn symud Casnewydd. Kick gosb I Gaerdydd yma'n hyn. 7. Benji Williams yn ei chanol I. Mae Caerdydd am roed hwn I lawr y cae. Cyfle I fi gael sgwrs bach efo Nathan. Nathan, beth ti'n feddwl o'r gêm yn yr ail hanner? Casnewydd wedi bod yn rheoli hi chydig mwy? Ie, maen nhw'n bod yn llawn pendant-drwydd, falle llawn rwy penderfynol yn rai o gwaith yr chwarae, ond beth ni wedi gweld o falle pan mor bygathol mae'r ddoi dîm yn gallu bod, pan maen nhw'n cadw bêl yn ei ddwylo, pan nhw'n mynd trwy'r cymalau, maen nhw'n dangos y gryfder Casnewydd yn un, mynd trwy'r cymalau, wedyn mae'r allu gyda y ddau dîm I sgoriau ceisio arbennig fel wnaeth ni weld fan'na. Caerdydd felly sy'n dal I ymosod yma'n hyn. Maen nhw angen trosgais I ddod nôl yn lefel gyda Casnewydd. A'r bêl unwaith eto gyda Dela Rua. Yn y boced Wild. Bron i'r rhyngipiad ddod I Casnewydd. Ond Benji Williams oedd gyda hi yn y diwedd. Cam sefyll gan Casnewydd. Ben Whitehouse yn cael cymorth gan Ben Connor ar yr ochr bella. Mae Harry Wild yn fan hyn gyda'r bêl yn ei ddwylo. Fe ath o am y pys yn gynharach. Mae'n mynd am y gornel tro yma. A just dros 6 munud I fynd yn y gêm. Mae'n yn dangos dipyn o be mae Caerdydd eisiau gwneud. Fyse cais yn fan hyn yn rhoi nid yn unig pwynt bonus iddyn nhw, ond yn dod yn nhw yn sicr nôl yn y gêm. Mae'n teimlo fel bod 'na foment mawr yn dod. Rhys gyda'r bêl yn ei ddwylo. Dan Fish methu eistedd lawr yn gwylio y gêm yn fan hyn. Mae Casnewydd wedi amddiffyn yr hyrddiad cyntaf yn effeithiol. Mae Rhys dal yn y canol. Mae Casnewydd yn edrych fel petai nhw wedi creu dipyn o smonach o hon. Mae'r bêl allan I Jason Harris. Cari dda. Jack Lloyd yn cael ei fownsio gan Harris. Caerdydd, cwpl o fetre sydd ynddi. Y capten, Hud, gyda'r bêl. Maen nhw'n aros amdani. Dela Rua gyda'i ddwylo ar y bêl. Chydig yn brain medd y dyfarnwr. Benji Williams wedi cario'n hynod nerthol ers dod i'r cae. Ond mae'r bêl dal yno I Gaerdydd. Mantais I Gaerdydd tro yma. Mae gigosb I Caerdydd.
Offside, captain and Mae Caerdydd dechrau edrych lan fi credu os mae chwaraewyr tu fas o ddim amddiffynwyr gyda Casnewydd i'r chwyth yn nhw. A dyma Rhys yn dod. Caerdydd yn mynd yn fyr. Joe Cowell tro yma. Gyda'r bêl. Dela Rwa. Ben ei hun. Tackle gryf gan Nathan Evans. Don't lean over. Don't lean over. Alan 22. Rhys sy'n aros amdani. Yn gorau tyrchu am y bêl braidd. Tro yma Jared Williams. Casnewydd yn ceisio ymladd i ddwy'n i'n ôl. Mae'r bêl dal yno. Y capten, Craig Hood, yn fyr eto. Ceisio symud y bêl. A'r dyfarnwr yn ddigon bodlon gyda hynny. Casnewydd wedi dwy'n y bêl. A mae gyflen fan hyn i Casnewydd roed y bêl lawr y cae. Nathan Evans sy'n aros yn pwyllo. Y dyfarnwr yn gwneud yn siŵr bod neb yn troseddu fan hyn. Y ddau dîm yn ceisio bod mor ddisgybledig a sy'n bosib Lloyd yn y boced. A'r bêl wedi gyffwrdd gan un o chwaraewyr Caerdydd, a mae Casnewydd wedi amddiffyn am ei bywydau fan'na a mae wedi talu ffrwyth. Casnewydd jyst yn arafu'r gêm. Caerdydd yn colli momentum. Oedd angen olwyr Matt O'Brien yn dangos ei profiad fyny. Y bêl wedi codi. A tynnu llaw Sean Davies fyny. Ond oedd Caerdydd jyst wedi colli momentum, wedi arafu reit lawr. Oedd angen un o'r olwyr sefyll lan, symud y bêl, symud y pwynt ymosod i ceisio creu momentum yn y symudiad. Matt O'Brien yn cael sgwrs efo i flaenwyr o, ond cyfle fan hyn gyda'r toriad i ni gael trafod seren y gêm. Ken, pwy sy'n ei dal dylygad i heno yma? Na, mae nifer o chwaraewyr, profiadol o'r ddau tîm. Jason Harris, Ben Roach, Craig Hood wedi sefyll allan, lot o gwaith Cai Byraw. Ond rhwng y 20 i fi fi'n credu, mae Harry Wilde wedi bod yn rili dda heno. Ond fi'n credu sy'n yn y gêm, Jack Lloyd, Casnewydd. Mae wedi reoli'r gêm. Tod yn bod galed yn yr hanner cyntaf, ond yn wedig yn yr ail hanner, a mae wedi cael gêm dda. Jack Lloyd, maswr Casnewydd, yn sicr yn un i gadw llygad arno yn y dyfodol. Yn chwaraewr ifanc hynod o amryddol. Yn troi'n sylw nôl i'r gêm. Hyfryd gan Josh Thomas yn gadael i adlamu, yn dadlwytho. Nôl, a mae Caerdydd nôl yn ymosod. Lloyd Lewis gyda'r dacl bwysig. A mae'r bêl yn dod, Evan Rhys sy'n gyda hi. Neb yn siŵr pwy oedd yn mynd i gymryd hwnna. Mae Benji Williams yn y bôn gyda'i ddwylo ar y bêl. A'r cyfle yma wedi dod ar ôl Josh Thomas gasglu yn wirthiol ar ôl adlamiad y bêl. Y bêl yn dod. Sean Davies sy'n bellach yn safle'r mewnwr. Joe Cowell, yn ceisio trafod y bêl. Cody Stone, ochr gamu ambell waith. Oedd angen dau flaenwr mawr i dynnu o lawr yn y diwedd. Wild, y bêl yn mynd yn sydyn. Elijah Evans wedi ynysu. Oli Andrew. A maen nhw wedi rhwygo. Ond nath y dyfarnwr fyny bod Casnewydd yn rhyddhau. Nath o ddeud digon uchel. A Casnewydd ddim yn gwrando. Rhyw funud a hanner i fynd yma hyn. Mae Caerdydd yn nwy ar hugen Casnewydd. Tafliad tyngedfennol yn y darbu yma. Chi'n meddwl y cyfle olaf yn hyn i Caerdydd cael rhywbeth allan o'r gêm. Ac yn gywir gyda'r lein. Sean Moore nath gasglu ar y brig. Ond maen nhw'n dal i ddod.
Alun Rhys. Bydd o'n ei chanlu, mae braich y dyfarnwr allan unwaith eto. O, ar y llwybr tarw. Eto yn brin. Y bel allan, tro ma. O, Craig Hood. Yn gollwng hi. Ar y lein. Short year. Mae'n anodd credu pa mor agos oedd honne i Craig Hood. Just fel oedd e'n rhoi'r bel ar y lein, just yn colli gafel yr bel. Ond Sgarmis yn ymwydol dda iawn gyda Caerdydd fyny, a mi'n siŵr bod ni ddim yn gweld bydd ni'n gweld lot fwy o'r un peth nawr. Just wedi colli fe fyna. Ie, yn ymestyn am y gwyngalch. Discipline from the back, lads, please. From the back. Yn gollwng hi. Wel, ar ôl deud na'r cyfle dwytha, falle fysa'r cyfle ola. Mae yna gynnig arall i Gaerdydd. Rhys i'r blaen. Eto. Maen nhw yn gywir. Alun Rhys sydd dal gyda'i ddwylo ar y bel. Ydy Casnewydd wedi creu smonach ohone. Maen nhw wedi. Mae Casnewydd wedi dod i'r brif ddinas a wedi llwyddo i gipio'r fuddugoliaeth. Gêm o'r safon ucha gan y ddau dîm. Caerdydd yn dangos digon o gymeriad, ond yn y diwedd, Casnewydd yn amddiffyn am ei bywydau. Oedd y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Oli Andrew yn fanna gyda cais o'r safon ucha yn dod ar gêm i fywoliaeth yn yr hanner cynta. A Casnewydd yn llwyddo i dyrchu ac i amddiffyn mor galed ac erioed. Tan y munud ola yn rhoi popeth allan ar y cae. Bydd Caerdydd yn siomedig gyda'r canlyniad, ond mae Casnewydd wedi llwyddo i gipio buddugoliaeth enfawr yng nghyd-destun y gynghrair. Maen nhw'n dechrau dringo. Mae lladau nhw wedi selio ar y safle uchane. Ond y sgôr ar ddiwedd y gêm, Caerdydd 20, Casnewydd 27, cracr nadolig yma ym Mharc yr Arfau. Wel, a dyna be mae'r canlyniad yn golygu'r tabl. Mae Glynebo felly yn goroesi ar frig y tabl. Caerdydd yn ail, oedd cyfle gyda nhw i neidio'ch ben Glynebo. Ond buddugoliaeth i Casnewydd. Tro cyntaf gyda'i golli fan hyn mewn 8 gêm. Cofiwch mae Casnewydd wedi chwarae 1 gêm yn llai, felly maen nhw mewn sefyllfa cryf iawn. A os ydych chi wedi mwynhau be chi wedi gweld fan hyn ar Barc yr Arfau heddiw, mae mwy o Super Rygbi Cymru i ddod dros yr wythnosau nesaf. Ar y 8fed yr hugen o Ragfyr, Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen y Bont, yn gêm na yn fyw ar Darllediad am 5 o'r gloch. A wedyn, yn gêm gyntaf yn y flwyddyn newydd, ar y 4 o Ionawr, Pontypool yn erbyn Quins Caerfyrddin. Reit, gadewch i ni glywed o'r chwaraewyr, Nathan Brew sy'n cael ymateb. Diolch, Lauren. A mae ddau chwaraewr o'r tîm buddigol di ymuno â fi, Ben Roach a Jack Lloyd. Ben, start with yourself. Obviously, fantastic result. Very physical out there. Yeah, it was physical. Fair play to Cardiff, and we knew that was coming. They're a good outfit, and they are a physical team, and it's a derby. At the end of the day, you know, it's always got that extra bite in it. But yeah, really happy with the performance and to get a win. Coming into this game, obviously, this obviously arena is a bit of a fortress at the minute, so it must have been, you know, something that you've spoken about throughout the week in terms of how you come here with a set piece to be spot on and so on. Yeah, exactly that. We knew everything we had to do was got to be on the money. All of our drill, all of our execution. It wasn't perfect, but we were like character to the boys there right at the end, staying on the line, getting that defensive set in, and yeah, like I said, to get that W here is great. Well done. Jack, dod y ti mewn? So yeah, so the gwynt yn ofnadw, ynddo fe? Fel ych chi'n yn teimlo i'n ware yn y gêm fel ni? Oedd yn anodd i fod yn dig, ond fi'n credu nathon ni'n neud yn fwy anodd nag oedd yn y hanner cyntaf.
Ond credit i'r boys da'r amddiffyn, oedd e'n anhygoel oedd yn diwedd fan'na. Credu na lle wnaethon ni ennill y gêm. Yeah. So hapus o'na gêm arall wrth nesa yn erbyn Caerdydd unwaith eto. Beth bydd y meddylfryd yn mynd mewn i'r gêm ni? Wel, wnaethon ni dweud cyn y gêm, mae yna cyfle i mynd o flaen nhw ar y tabl. So, gallwn ni cymryd 12 pwynt o'r 2 gêm yma. So, ennill heddi a gobeithio'r un peth wrth nesa. Bydd ni'n cyntaf ar y bwrdd, so gobeithio yr un peth wrth nesa, really. Yeah. Great stuff. Llongychiadau. Mae'n edrych yn gwmwys fel i frawd, yn dyw e? Jack Lloyd, chwarae teg, frawd Johan Lloyd sy'n chwarae Scarlett. Ond clywed i Casnewydd, yn aml ni'n siarad am ei sgiliau ymosodol y ffordd mae Matt O'Brien yn datgloi amddiffyn. Ond heno, yn adegau ola'r gêm, oedd ei amddiffyn nhw, Ken, yn arwrol. Na, wnaethon nhw tyfu fel ath y gêm ymlaen, ond yn wedig yn yr ail hanel na, wnaethon nhw dechrau ymosod yn amddiffynol a mynd ar ôl Gaerdydd a dangos eitha lot o cymeriad reit ar y diwedd fyny gyda Caerdydd yn pwyso ar y llinell. A fi credu oedd Matt O'Brien yn canol y sgarmau symudol na i troi'r bêl drosto hefyd. Ie, Matt O'Brien yn dangos ei profiad, ond gath Caerdydd eu cyfleoedd, Theo. Gallen nhw wedi gwneud lot yn fwy fan hyn? Ie, trwy'r gêm i gyd nhw bach yn scrappy, yn credu. Pan wnaeth Newport yn 22 Caerdydd, nhw wastad yn cymryd pwynt i ffwrdd. Caerdydd bach yn unlucky yn credu. Falle TMO, falle gallu gweld cwpl o bethau, ond yn credu Casnewydd eisiau tîm gwell. Ken? Na, fi'n credu, os chi'n edrych dros yr 80 munud, fi'n credu nath Caerdydd reoli'r hanner cyntaf lot well, a nath Casnewydd reoli'r ail hanner yn dda iawn gyda'r gwynt. Ond, na, fi'n credu Casnewydd yn heiddi'r fuddigoliaeth yn y diwedd, cymryd y pwyntiau pan maen nhw arno, a dangos eu cymeriad yn amddiffynol yn y diwedd. Ty Morris, huge congratulations, 4th win on the bounce. Look, Swansea pushed you close last week. This week it came down to the final play, but a win's a win. How delighted are you? Oh, I'm buzzing, yeah. It's a close game, and I think in all fairness, the conditions I thought was going to disrupt it, but both teams played some fantastic rugby. But I said before the game, it's a derby game, and it means a lot to us to come away with a W today. Yeah, a word on how you managed the conditions, because we actually thought a 4-point deficit at half, Cardiff would have been quite happy with that. Yeah, we spoke around at half-time. I didn't think we kicked very well, if I'm honest. But although they had the wind, it's very swirly, and we found that we was kicking it. It was just ending up in the middle of the field, not where we wanted to kick the ball. Those restarts in particular, yeah, right? They were very, very difficult. But on the flip then, we knew that Cardiff were going to do the same. So we spoke a lot around our kick chase, making sure that we had real good connections in that. I'm just being a little bit more braver with the ball, particularly against the wind. And I thought we played some good rugby, which opened up, kicking to the edges a little bit more second half. No, a lot of the youngsters stood up today. Jack Lloyd, man of the match. But some of the senior players really stood up and got some big moments at the end there. Yeah, Ben Roach, Josh Skinner, some of those senior guys, just physically putting the effort in. We speak a lot around family and unity at Newport, and I think, but during the defensive sets, that's where you can really see it, and I think they showed a really good togetherness at the end there to hold Cardiff out. Yeah, does it really help having the youngsters like Harry coming in through and Jack, like Ken was saying, stepped up today? Does it add a little bit extra confidence for the side? Yeah, of course. These guys that they're saying they're young lads, but they're top end players. They're coming in and making us better for it. And exactly what the SRC is about is giving them opportunity, but they're making us better. Harry Ackerman today, he's coming back from a long-term injury. He's dangerous on the ball. Holly Andrews, all those guys that are stepping down, they're very good players, and hopefully we'll see them in cutting it up at the regional level soon. No, yeah, definitely. Ty, huge congratulations. Enjoy your Christmas. I'll take that mic off Merry you. Christmas. Merry Christmas to you, Merry and Christmas. let you go and rejoin your team. A nôl â ni nawr I Nathan. Diolch, Lauren. Mae Craig Cadgar of it. Craig, disappointing result, but you can tell me, but very spirited display from the boys towards the end to try and obviously win the game. Yeah, we showed a lot of fight, I think, towards the end to try and get back into that game, but we had key moments in the second half, and I just don't think we were clinical enough in certain situations. That's a big message for us now, going over to their park next week. Just try and tidy up in them key points, and hopefully we get a better result then.
Yeah, so 2 obviously games in quick succession, losses, unfortunately. How do you pick yourselves up as a squad? I think it's a lot of it's our own doing, so there's a lot of points where we can work on, where we can tidy up in order to not give teams them chances. I think if we're a little bit sharper in certain situations, then we might come on the better side of the result then. So thanks, Greg. I'll grab Dan. Come on, Jim. Dan, obviously disappointed with the result. Showed again some great spirit, some great opportunities to score there, but perhaps not clinical enough at the end. Yeah, you hit the nail on the head, like you said. We had plenty of opportunity to win that game, and to fair play to Newport, they had 2 chances in the 22 pretty much. They scored 2 tries, Obviously, it's disappointing for us, but, we've got a lot of young boys in our squad, so as long as they pick up their learnings from today, brush it off, come into training this week now, and then we obviously go again next weekend. Yeah, and I guess how do you go about, changing your game plan ready for next week? Well, obviously next week, obviously we're going from a big arms park, to a small pitch in Newport. So obviously we're going to have to adapt our game. But I think it just comes down to just bringing our physicality. Playing Cardiff, Newport, they're massive games, massive occasions. So it's just about getting our being fresh enough now this week to prepare best for Saturday. And I think, just like we said, a little bit of fine detail which we need tuning up ready for next weekend. Yeah, and then also you've got a few training sessions leading into the Boxing Day derby. Yeah, like you said, it's like obviously we don't the boys will be battered after today, it's a big physical game for them, so it's not so much about the physical element of training, it's just like you said, the areas in the 22 where we probably got a little bit impatient and, tried to score that try win 1 or 2 phases too early instead of putting our foot on it. But, like I said, that's all part of the learning, and as long as the boys are picking up them learnings, we're happy as a coaching staff. Do the conditions play into, Newport's hands perhaps tonight? Oh, to be honest, I think both teams, like to play rugby. If the wind wasn't as bad as it, I think we would have seen like a free-flowing game both sides. Obviously, we had to adapt a little bit to the wind, and I'm sure Newport did as well. So, the wind's never an excuse for us. Like you said, they were just more clinical than us on the night. Great stuff. Unlucky. Thanks, Dan. Thank you. Diolch. Felly, Dan fanna yn gweud diffyg am ynedd ar ddiwedd yr ail hanner, ond nhw ddechreuodd yr ail hanner ar Dan. Cais Josh Thomas, Theo, Caerdydd yn mynd ar y blaen gweitha'r ffaith oedd dyn yn llaid nhw ar hyn o bryd. Yeah, dwi'n credu Josh Thomas really dda heno, that's really impressive fi. Ond chwarae teg I Harry Wild hefyd, mae'n dod o bil reit i'r llinell, rhoi bach o pump mewn, a wedyn pass o'r top I Josh. A chwarae teg, catch really dda gael e. Yeah, dwi'n credu Harry Wild hefyd I chwarae dda heddiw. Fi'n credu angen gweld mwy o hwn o Gaerdydd tua diwedd y gêm. Yr olwyr yn sefyll lan a symud y bel. Eith nhw bach, un mas, un blaenwr yn cario a colli momentum a rafu'r gêm lawr. Ie, be oedd dyfandu ar hynna? Ni'n clywed Dan fyna'n gweud falle bod angen newid ambell I beth yn dactegol cym y gêm nesaf. Geithon nhw I tactegau'n gywir heno? Yeah, well, nath cyndwyd al cyntaf, dwi'n meddwl naeth y Caerdydd wneud job dda, achos un pwyd yn trin Cyrru. O'n eitha agos, a wedyn just al hanner nhw bach yn scrappy, trio fforsio couple of pethau, well, yeah, just build them up momentum, a wedyn oedd Harry Wild yn neud job dda, especially ar y sgellir hefyd. So yeah, just fel cyndu eto, yeah, just couple mwy o hwnna, chances yn y cornel. Efo penalty advantage hefyd ar ôl môl, so falle gallwn nhw chance I roi bil mas, ond yeah, yn Cyrru just colli mas yno. Thomas yn sgorio, wedyn Caerdydd yn cael trafferth gyda'r ail ddechrau ac yn rhoi y cyfle yma I Casnewydd. Harry Ackerman yn dangos ei bwer fel canolwr. Na, fi'n credu wedi gyda Casnewydd yn y hanner cyntaf yn strygo hwnna. Ond, cadw'r pwysau ar Gaerdydd, cael y kick-off, bod ni y bel mas I Ackerman, dangos ei pwer, dangos ei cryfder, bydde Jason Harris yn siomedig fyny dilyn I gorffen y dacl. Ond, Harry Ackerman dod nôl a dangos ei cryfderau. Gymaint o ganolwyr gyda potensial nawr yng Nghymru yn dos. Mae Ackerman yn un ohono nhw, ond mae digon o gysadleuaeth yma. Na, ni'n gweld dyfnder yn y canolwyr reit yn pob rambar. Sydd yn gret I rygbi yng Nghymru. Byddai'n dibynnu ar y ffordd mae Warren Gatlin ar y ffordd fe'n moyn chwarae yn ystod y 6 gwlad. Ond fi'n siŵr erbyn diwedd y tymor, falle taith a hai Siapan, bydd Harry Ackerman, os mae'n symud lan i'r dreigiau, dangos beth mae'n gallu wneud, bydde ddim yn bell off. Ie, Ackerman a Andrew wedi syrenu hyn, o fydda nhw yn digon hapus yn amlwg yn chwarae yn Super Rygbi Cymru, ond hefyd yn ysu I gael I cyfleon ar lefel rhanbarthol. Fel chi'n tymlo, fel chwaraewr, pan chi'n trial cydbwyso'r ddau gyngrair? Wel, ni'n gallu neud e, ni'n gweld nhw ban Cymru dan Hugain. Ni'n gallu chwarae at lefel hwnna, a os ni'n cael y chances, wel, ni'n gallu, dyna be ni'n gallu neud, a mae Harry, wel, mae pob a Oli hefyd, ni'n really impressive Oli. Mae nhw'n pobl peryglus, so chi eisiau cael nhw ar y pêl, yn neud be ni'n gallu, so bys ni'n hoffi'n gweld ni'n chwarae fwy.
especially efo Dreiger hefyd. Mae'n lucky cael nhw. Fi'n credu mae'n bwysig. Os mae chwaraewyr yn symud lawr i chwarae ar y lefel yma, maen nhw'n gweld e fel cyfle i dangos beth maen nhw'n gallu wneud, i syrenu, a os maen nhw'n syrenu, maen nhw'n cael cyfle ar y lefel rhan barthol. A fi'n credu mae rhaid nhw dod lawr fan hyn, gyda'r meddylfryd, fi'n mynd i chwarae dda, fi'n mynd i syrenu, a fi'n moyn y cyfle yna. A un arall oedd wedi syrenu ac oedd yn edrych yn fygythiol iawn. Lloyd, syr yn y gêm, oedd e'n penderfyniad anodd? Na, oedd lot o chwaraewyr i sefyll lan. Allan ni di enwi Harry Wild o Gaerdydd hefyd, fi'n credu oedd e dda heddi. Ond fi'n credu, yn ewedig yn y hanner cyntaf, oedd Jack wedi reoli'r gêm yn dda, wedi cymryd cyfleuon, a wedi fel oedd y gêm yn dechrau agor lan. Yn ni'n gweld y gêm pasio fe, beth oedd e'n gallu wneud ar y bel. Yn amddiffynol ni'n gweld, nath e'n gwneud lot o gwaith dda hefyd. A nath e'n cicio dda hefyd, cymryd y pwyntiau, a nath popeth dda digwydd i Gaerdydd trwyddo fe heno. Ni'n cael cwmni Nathan Brew nawr. Nathan, dargraffiadau di o Casnewydd yn ymosodol heno. Ar gyfer Talet, Caerdydd yn ildio 10 pwynt eleni. Casnewydd di sgorio 27 heno. Yn sicr, mae'n rhaid camol nhw. Edrych ar y modau, oedd yn gwyntog, chi'n gweld bod gwallt mi dros y lle gyd. Ond na, oedd nhw'n bendigedig. Yn y wastad maen nhw wastad yn bygythiol iawn. Pob tro mae'r bel yn ei ddwylo nhw, mae'r awydd i wario gêm eang yma. A smots beth mae'r modau fel, maen nhw moyn just taflu bel o gwmpas. A fel sy'n ei heno, lefel falle uwch o awch i wario fel na hefyd wrth nhw. Ni'n dueddol o feddwl fod y gwynt yn rhoi mantes clir i un tîm yn dyn ni yn ystod un hanner, ond falle bod e jyst yn heriol i'r ddau ar y degau. Di heno di dangos ni? Na, di yn heriol, ond fi'n credu y tîm oedd yn chwarae mewn i'r gwynt yn y ddau hanner, nath reoli'r gêm yn well, chi'n gwybod? Ond gath Casnewydd y pwynt yna yn y hanner cynta, ond dath y dau tîm yma i bod yn positif, ceisio chwarae yn amodau gwael, ond wnaethon ni gweld gêm dda heno. Right, wel dyma beth sydd i ddod ar S4C dros cyfnod doleg i chi. Digon i'ch atloni chi, felly sy'n eisiau symud o'r soffa. Caernarfon yn erbyn y Seintiau Newydd, gol San Steffan, a wedyn y Dreigiau yn erbyn Caerdydd. Y gêm yna yn dilyn y pêl-droed a'r ddarllediad felly o gêm y Scarlets yn erbyn y Dreigiau. Right, felly dyna ni. Diolch yn fawr, gobeithio gweld ti'n ôl yn chwarae yn y flwyddyn newydd, ond bach fwy amser gyda ti cyn hynny. Beth yw'r cynlluniau dros dolyg? Trio ymlacio, mae trio peidio hefyd, ond gawn ni weld. Dwi'n meddwl bod ti di heiddi cael diod neu dda. Jyst ymlacio, bach riab redeg a jyst trio dod nôl yn ffit a jyst ymlaenhau y dolyg, Nathan? Just bitter. Hwna'n ateb da. Hwna'n ateb da. A Ken fi a ti yn mynd nôl i'r gorllewin hyn, a falle gyrraeddwn ni na bach yn gynt na'r tisgwl gyda'r gwynt ma. Ond bach o amser off cyn Iona'r prysur. Mae fe, wel, y Nadolig cyntaf wedi cael off yn bron i 12 mlynedd, so ar ôl ymddeol, so mynd i edrych mlaen amser gyda'r teulu a gweld beth sydd dod yn y flwyddyn newydd. Dyna ni, Nathan, Theo, Ken, diolch yn fawr am eich amser chi, gobeithio gewch chi gyd siwrne saff nôl, ond dyna ni, Caerdydd wedi colli am y tro cynta mewn 9 gêm yma ar Barc yr Arfau. A tra bod ni gyd yn edrych mlaen i orffwys dros gyfnod dolyg, wel mae gemau mwyaf tymor yn dod lan i rai o'r chwaraewyr yma. Evan Jones a'i dod at y gadyn, asgell chwith, Jones efo gornel! Am gais! Hyfryd Matthews eto ar y bel, dyma fo'n mynd yn croesi! Mae hwn yn adlamu neis. Rodri Davies sy'n sgorio un